Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si. Si ta un koffie dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Nos Cultura, 18 di maart. Nos Orguyo, 18 di maart. Hisa bo bandera, 18 di maart. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Mep a sinta mester ocho aña of whatever, nos no a haya ni un florin. A tur cos nan tur cos nan ta subi ma nos no a haya nada di nan. Mena Mister Mike Eman den su campaña el a primiti, el a cumpli. Bel ta yuda masha pa mi sinta hopi gradeci p'esey, gradeci na minister cu nos por a haya 500, m'a caba baha di pension. Ahora aki ke m'a baha con pension y el placa aki ta yuda hopi bon, super bon. Ora ku esei bini ta yuda tur hende, bo ta yuda bo señora, bo yu, tur ta un kos. Bo mester bibi humilde ta yuda bo. Si ta bin mas, e ta yuda mas ainda, seguro ke si. Claro, tur tiki ta yuda. Naki na Mike Eman. Di berdad di corazon, masha danki di atencion. Danki na dje ku nos a haña aumento, pasobra el a kumpli ku su promesanan. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba, ma bo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Ta aki bo sa di e sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Car. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Aya bo aña 14, Double the Fun Edition. 26 di februari Karen Bike Show y unico dia di inschrijving na Do It Center Camacuri. 28 di februari Palo Marga. Mas di 8000 florin na premio di placa cash. Hosted by the only one MC Moon. Porta ta abri un ora y mei y cos ta start tres ora en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto bintisinco. Categorianan ta, Faya bo haña scooter, quad, junior dragster, Faya bo haña auto, Faya bo haña bike, Faya bo haña koch auto, dieskuater nobenta i nuebe or faster, y Faya bo haña bonus. Kora paga bo bonus. Main attraction, manera semper, esun ka dal duru, ka yega pega y tei pa keda, Mot race y pa sere anochi. Keken, like the lizard, Demolition Derby! Pa huntu nos ban enjoy y disfruta di un fum, fatam, bam, trap! Kla pa un renobashon di baño simpel? Na Kooyman, renobashonnan chikitu ta hasi un diferensia grandi den bo baño. Un kapa di fèrf fresku, asesorionan elegante ku ta duna bo baño un ambiente kompletamente nobo. Kooyman ta hasié pagabel, posibel i totalmente remarkabel. Bishitá òf shòp online na kooymanbv.com. Imaginá ku bo baby ta nase algun siman muchu trempan. Bo a prepará tur kos pa bo baby on the way, pero bo no tabata prepará pa esei. Asina chikito i frágil. Pero trankilo, pediatra dòkter Wicha Wever lo konta bo tur loke bo mester sa, de do's and don'ts tokante kuido di un baby prematuro. No perde e live di Ami Ku Bo djarason 4 di mart pa shetor di anochi. Via Facebook di Hospital. Nos lo tei ku tur info! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon, tayer di calidad, servicio bon, drenta sali cla. Service bo auto na bon tayer, cambia bo zeta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo luznan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas contento di t'ey hunto cu bo. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantan cla pa bo awe. Caminda mi kier acorda bo mesora ariba Gloria. Si, Gloria cu ta warda bo n'e momentonan aki cu PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Tur tei, Starbucks tambe tei fei tren pan ku bo kofi sabroso of bo te tambe, diferente tipo di kofi traha. P'esei nos ta warda bo e ora ki bin lunch, bin lunch na Gloria, pasa rato dushi, bin den grupo di famia, grupo di amistad, bai wak bo pelicula na Gloria, sinta den bo sala mira bo pelicula, tur esei na Gloria durante dia y tur dia nos tei pa entretene bo aya na Gloria. Taco Bell om soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo na Taco Bell. Kòrda bon riba e taconomicos. Come taco na un bon prijs. Bai Taco Bell anto spar comiendo dushi. Taco Bell ta situa na Santa Cruz, Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki y tambe na Noord den e area di Palm Beach tambe. Ritz, ey! E lunch special ta warda bo na Ritz den momentonan aki. Bin come na Ritz. Ritz ta na Bubali. LG Smith Boulevard tambe tin Ritz. Ritz na Dakota y Ritz Sabaneta. Bin un rato bin come na Ritz. Bin come bo lunch special cu ta warda bo na e momentonan aki na un di e. Ritsnan y e supernan sabroso durante dia, basketnan tey, sandwichnan tey pa bo, e chicken wings tambe. Urataka Center tin bo su lunch special, cuminda cayente merdia traha, pa bo pasa saboria. Urataka Center na Santa Cruz, bin, bin bishita Urataka Center. Corda bon, e bucket di cerbes bon friu tambe tey y e pizza ke chicken wings tambe ta warda bo na Urataka Center. Figo, Figo na Dakota, pariba di Ritz Dakota, habri caba awor aki merdia pa bo pasa traha bo mes por crea bo mes un pasta. Gana di come pasta italiano awe, bin na Figo. Bo tin gana di come pizza, bo mes por crea bo mes un pizza, bo mes un pasta. Habri djawor aki te cu oranan di anochi. Terras Bar and Café ta habri sincor, sincor dja tardi. Si, anto e special riba e cocktailnan ta te cu shetor, di cinco pa shete. Y corda nan tin cuminda. Nan tin drinks, nan tin bon ambiente y nan te cu oranan lat di anochi na Terras Bar and Café. Red Fish, ariba Sasaki ta keda. Bin, pasa un rato na Red Fish cu ta keda riba Sasaki. Nan ta warda bo, nan ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan no ta habri, pero restonan di dia nan ta habri fo'i merdia te cu oranan di dies or di anochi. Pisca, cabaron, calco crioyo, tur tey aya. Na Red Fish, na Quality Seafood Restaurant. Aroneis den Lifeng, pa djesun florin ku sinkuenta sèn bo kuminda ta warda riba bo. Bo kuminda kayente saká bo dilanti, djesun florin ku sinkuenta sèn. Pasa bishitá nos un ratu. Wendy's, shetor ta habri. Anto ora e habri shetor, e tin bo bo desayuno, pan ku webo, etsetera. Mèrdia, tambe nan ta ei pa bo ku bo sandwichnan, sí, galiña hasá, salada, baked potato, Yega serka nos un rato na un di e Wendy'snan rond di nos isla. Anto te ku nori mardugá drive-thru ta habrí tambe. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, pero e otro dianan nan ta habrí for te ku nuebor di anochi. Mèrdia te ku nuebor di anochi. Djesunor bai ariba te ku nuebor di anochi. Bin kome bo chicken cut small, beef cut small. Bin come tambe bo steak a la parrilla, chicken a la parrilla, nasi goreng special, fried rice den tur style, cu cabaron, cu ham, mixed, con cu bo kier, nan ta prepare pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Eynan tin cuminda merdia special pa bo saborea. Bin un rato na The Grand Fish Seafood Restaurant, dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e salada y e sop den diferente tipo di pan ta warda riba bo na Subway. Café Marily, Net despues ku bo pasa e promé retonde pasando Santana nan di Playa, na bo man drechi bo ta haña Café Marilí. Sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe ta e number di telefon. Marina Pirata, seis ora tardi e ta habri. Seis or djatardi Marina Pirata ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan piská, nan seafood, nan sòpi, five star soup masha sabroso mes na Marina Pirata, seis or djatardi. Djamars nan ta será. Kentucky Fried Chicken, gana di come galiña, Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Nan tin e two piece, three piece, five piece dinner, nan tin e nine piece, nan tin e diesinco pida y bintiun pida. Tur tey aya na Kentucky Fried Chicken, cualke un dje Kentuckynan. Anto bo tin esun original y esun pica. Bo kere cu batata, coleslaw, mashed potato, corn on the cob, e pan, e biscuit, tur ta warda bo na Kentucky Fried Chicken awor aki. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria, cora bon, tur dia tin loto di dia. Tur dia, ademas di loto di dia, tur djamars, tur djabierna bo ta haya tur djamars, tur djabierna tin loto mini mega plus, mini mega. Tambe loto cinco ta djaranson y djasabra. Esey ta E Loto sinku, Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí. Mashin mes ta saka ganadó, no mester wara sorteo. Bo wega di katochi ku Lucky Tree, dal bo multi extra riba dje, multipliká e premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt, ta kla pa e temporada di selebrashon di nos Dia Nashonal, 40 aña di Stadsaparte, 50 aña di Aruba su himno y su bandera. Anto na Marichi Prente nos tin tur e colornan, nos tin e diseñonan cu abo por escoge pa asina bo celebracion ta completo cu Marichi Prente en su shirtnan. 586 8989. Eden Garden ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será. I bo por pasa saboreá bo lunch special merdia, fo'i mainta bo desayuno prepará dushi asina aki ariba bo mesa. Esei ta na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat bani Carquest. Nan ta warda bo den oranan di merdia tambe pa bo lunch. Te ku seis ocha tardi nan ta habri, ocho pa seis. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo tende? Djadumingo bo por hunga bingo, bo bingo di Bingo Aruba, cinco dja tardi wega di bingo ta cuminsa. Esey ta e wega di Bingo Aruba cu tin tuende den su gara atardi djadumingo. Anto nos por deliver bo teken tambe si bo kier. Bo no mester sali cumpre, nos mes por deliver e pa bo. Seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dieskuater. Tuma contacto cu Bingo Aruba pa nos deliver e bingo pa bo hunga na bo cas. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá y ta sera dies or di anochi. Bira miembro awe di Hardcore anto bin train y tene bo curpa den condicion pa train brasa, train pia, cardio etc. Bingo Aruba tey pa bo. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes, e ta nos cerbes nacional. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes ta pa cora. Pringles ta e snack perfecto pa tur momento. E snack perfecto, potato chips, diferente sabor nobo ta riba mercado y esey ta Pringles. Bateria Duracell no ta coy papia mes. E miho, esun cu ta dura mas. Conoci pa decadanan largo como e miho bateria pa bo flashlight, radio portatil. Tur esakinan bateria Duracell ta bon p'e. Purina e kuminda pa bo maskota, freski sta p'e pushi, anto e dog chow ku e puppy chow ta pa e e kachó. Asina ta, no lubidá, Purina e kuminda pa bo maskota. Prolift tambe ta ei pa bo. Forklifter i pallet jack ta di Prolift. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. P'esei, hasi bo tèstnan di sanger na Laboratorio Familiar pa chèk bo triglicerides, bo kolesteròl pa prevení malesanan di kurason, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino, e casino cu bo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe Molen Ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Tambe corda cu na Molen bo por probecha di e e truck cu tin pafo caminda bo por saborea un bon cuminda prome cu bo bay cas. Bay cas curason contento barica yen. Food Fit Birkenstock Schuin tegenover di Citgo Boulevard tin bo sandalianan di Birkenstock, slof di Birkenstock, tambe bo ta haya Finn Comfort, bo ta haya Caprice, Hush Puppies, tur e sapatonan aki aleman bo ta obtenibel aya na Footfit Birkenstock. Anto si bo ta desea si bo ta desea tambe corda cu bo por pasa na Backstage Salon pa bo manicure y pa bo Pedicure. Sí, cuido di bo pia ta masha importante y nos ta cla pa yuda bo cu e cuido di bo pia y di bo man. Tambe corda ariba Island Finance. Bo mester di un placa fia, un prestamo, nos ta ey pa bo na Island Finance cu e placa cu bo tin mester. Sí, e suma di placa cu bo tin mester, nos tine pa bo aya na. Island Finance, e suma ku bo ta buskando pa bo hasi bo soño bira realidat, pa un biahe òf un proyekto, Island Finance tine pa bo. La Moderna, pa kus di pueblo, paña pa henter famia. Henter famia ta drenta i sali bon bistí ku paña pa tur momento di La Moderna. E pa kus di pueblo di Aruba, grandi i chikito nos tin paña p'e. Hende hòmber i hende muhé, mucha hòmber i mucha muhé, nos tin bo paña, bo sapato, Bo flus, bo shimis, bo karson, tur kos nos tin pa bo. Tambe Wing Tun Home Center tin tur e mueblesnan ku bo ta buskando. Sí, nos ta asta layaway plan nos tin. Un preis nos tin. Nos no ta kobra èkstra ora di layaway i paga poko poko. Nos tin sèt di sala, sèt di komedó, sofá, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber. Yega serka nos na Wing Tun, laga nos yuda bo. Tur tipo di glas, tur tipo di weya. Nos tine pa bo na Wing Tun Home Center. Pasa un rato, e manchanan, e baki plasticnan, e mancha pa pone paña, e spil, e. lag'é kuadra. Nos tin tur pa bo na Wington, ta bo tin ku yega i wak ki tur abo mester pa bo bai kuné. Cool Squad, San Nicolas, Airco nobo bo ta buskando? Cool Squad tin bo airco nobo. E Aux ta riba merkado atrobe anto na bon prijs na Cool Squad na San Nicolas. Nos ta warda ariba bo. Candle Oil, e miho azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Bekwil Lottery, e loteria ku ta bende bo sorteo di diario i Super Four. Esei ta Bekwil Lottery. Kumpr'é dos, tres, kuater sifra, premionan bon bon pagá. Tambe Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. E bakinan di sushi, bakinan residensial, bakinan komersial, nos tine pa bo aya na Ecotec. All to Car, Auto nobo bo mester, SUV pagabel awendia ta obtenibel na All To Car. Autonan gasolin, auto diesel, autonan electrico, autonan hybrid, pick-upnan, SUV, sedan, nos tin tur pa bo na All To Car, bin sera bo deal mesora. Campeon tin bo pisca, nan tin mulato, nan tin pargo na mochi y pisca cora di plato y filet di pisca. Probecha, pasa Campeon awe I busca bo pisca, siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, e frionan sabroso, shete ora i mei campeon ta habri, tres ora ta cera, ora ke habri nan tin tur loke bo mester pa loke ta desayuno, pan dushi cayente, nan tin pa bo pastechi masha dushi mes, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco i iced tea. Asina ta, nan ta warda bo i di mes e frionan tambe ta warda riba bo. Smart Systems, sistema di alarma, camera di seguridad, laga nos instala nan pa bo den bo cas i den bo negoshi pa asina bo keda cla mesora. Esey ta Smart Systems. Biba trankil, biba sigur cu Smart Systems cu tin patruyanan riba caya cu ta yega mesora. OxyPlus, cuater capsul pa dia, ta rek bo bida. Testimonionan tabata hopi cla di OxyPlus caminda awendia hendenan ta biba bon, saludabel y mas largo danki na Oxi Plus cu ta controla bo colesterol, controla bo sucu, controla bo curpa tene fuerte pa evita cu bo ta haya grip etc. Esey ta cu Oxi Plus. Kooiman, bo mester di un baño nobo? Nos tin e modelonan ta expone pa bo pasa wak di bo na Kooiman. E ta keda ariba Wativos Boulevard. Eynan e ta situa Na Kooiman ta warda bo na e momentonan aki pa asina abo por buska tur loke bo tin mester pa renoba bo baño, pa bo baño nobo nobo. Pasa, arma bo kas paden i pafó ku Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo, Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, kaminda bo por dal un drinks, kome algu i disfruta di e lamá. Tambe bo por pasa i bishita si bo ta desea. Ke pasa aki na playa pa bo lunch y tambe dinner of bay un tiki mas ban di Café de Plaza na Seaport, desayuno, lunch, dinner. Den e area di hotel, Sopranos ta warda bo. Pasa na Sopranos y tambe pa dinner na Fishes and More y tambe Tango of tambe na Salt and Pepper cu tambe ta ey pa bo cu breakfast, lunch, dinner. Den e area di lama bo ta haya por ehempel Hadicurari cu Mumba, pisca fresco, tambe bo ta haya. Piská fresco bo ta haya breakfast featuring pan kaba y tambe dinner y disfruta di e ambiente ke zona tin den oranan di anochi. Esei ta Wine and Dine su restaurantnan. Airtec, Hey, airco nobo na playa bo por busca bo airco nobo na Airtec. Curi Straat dos, yama nan 583 9944 y nan ta trece airco pa bo caminda cu bo ta y bo ta paga ora ke airco yega. Esei ta airconan di Airtec. Ou e grinan, e gri ta e marka ku di Airtec. Apex, Barcadera ta keda. Apex ta keda na Barcadera, anto nan tin e sement fresco empaketá na Aruba, bloki, sement, santo, tur esaki nos por deliver pa bo tambe. Esei ta e servisio di Apex ku ta situá na Barcadera. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania. Bo mester servisio di kurir i bode? Hasi uso di Post Aruba NV su servisio 592 0804, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Blossoms Restaurant, ambiente basi aña, òf bo tin gana di hasi un selebrashon òf invitá bo amistatnan pa bai kome? Wèl, e ora mi ker rekordá bo mesora ariba e servisio di Blossoms ku su mesa di tempeñaki. I tambe mesora mi ker rekordá bo ariba e servisio tambe di di e Chinese menu kaminda bo ta sinta na bo nos dining room i nos ta trae kuminda den nos kushina i tres'é pa bo na bo mesa. Esei ta Blossoms Restaurant. 165, number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey, den detaye cu potret bon detaya, completo y bon documenta pa asina e proceso pa drecha ta bay mas rapido. A to Z ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur cos cu tin di haber cu dak y no solamente trabou di dak cu nos ta traha den forma profesional pero tambe trabou di construction, renovacion, lanta muraya, bijbouw, basha vloer etc. Ta parti dje trabou di A to Z. 741 48 dies. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei nos por duna abo, asta pa transportá container di un lugá pa otro i nos ta bende unwashed mixed stone. Nos ta bende caliche mix i hopi otro material, granite stone i tambe santo nos ta bende na Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nos awe i nos ta deliver pa bo. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Sí, nos tin tur kos ku bo mester, ordeners, pen, potlood, markers, nitmachine, notebooks, agenda, envelopes, delaster un kok, bo tin mester papel pa printer, yega serka nos pa bo buska loke bo mester pa bo ofisina ta kompleto. Nos tin stul di seto andes ku ta traha pa kuida bo lomba oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Tambe na Office Systems nos tin lessenaar, desknan ku bo por sinta trankil i adjust esaki na e altura di bo gusto pa bo por traha mas konfortabel posibel. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di entiero, seguro di bida i seguro di biahe. Bo su seguro awe i esei ta di Nagico. CarQuest, CarQuest ta warda riba abo na Piedra Plat, pegá ku Eden Garden, tapa di wiel, wiper, Tapijt, taira, bateria, tur tei aya na CarQuest na Piedra Plat. Drop in un rato y nos por order pieza pa bo tambe y tur cos cu bo mester pa service bo auto tambe nos tin pa bo na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta keda caminda ta skibi Packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard y nan ta warda bo 583 5353 pa cualkier informacion. Nan ta bende bo e ticket pa bo bay biaha. Sinta cu nos E contacto personal y e calor di un persona pa yuda bo t'ey na momento cu bo ta cumpra bo ticket. Ecogas tin bo bote di gas chikito y e bote di gas chikito aki bo ta haye na Tanki Flip y na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Tanki Flip y San Nicolas pasa na bentana paga nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Bo no mester ni baha for di auto. Tene cuenta tambe. Aruba cu ta bay tin e Car and Bike Show djaweps 26 di februari di seis or djatardi pa diesunor di anochi. Seis or djatardi pa diesunor di anochi, show completo ta bay tin dilanti Camacuri na Do It Center Camacuri. Anto Corabon ta bay tin co grandi esey ta bay dia 28 di februari. 26 tin Car and Bike Show, anto 28 tin e show mes di auto aya na Palo Marga cu faya bo haya y e mesun anochi hopi show, hopi adrenalina y tambe mi kier acorda bo mesora cu ta bay tin e pelea tambe di e gay Pinas cu tambe ta bay bringa y ta bay tin riba big screen ta bay ta pa bo wak e Baba Yaga cu ta bay tin e gay Rubiano cu ta bay bringa riba big screen ayanan durante cu ta bay tin e show di faya bo haya. Yuca Restaurant ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza, un restaurant nobo cu dushi cuminda pa bo saborea, Caribbean Seafood Grill. Asina ta, pasa un rato bin saborea bo cuminda sabroso na Yuca Restaurant cu ta keda patras di Royal Plaza. Habri foi diesdos or te cu oranan di anochi nuebe or y mei. Durante dia pasa drop in bin come dushi na Yuca Restaurant, un restaurant nobo i special pa abo cu ta traha den playa of ta move den playa. Princess Casino, ken ta gana e auto 28 di februari, cuminsando for di seis or ambiente cu musica, banda live y tambe prijs premionan cash. Ora bon, bira miembro awe y dia 28 abo tambe por ta ganador di e auto aki. Princess Casino ta abi dies or di mainta, sera cuatro or di marduga. E ora nan ta sera, anto nan tei pa bo. Nan tei pa asina abo bin pasa rato dushi. Djesunor, weki bingo ta kuminsá. No lubidá riba e specialnan di Lian Songs. Lian Songs tin su special riba pan, ariba beleg, ariba karni, fruta, berdura. Tur e. e konan aki nos tin special riba dje ahe na Lee and Sons. Drop in, probecha di e dealsnan tan stima di Lee and Sons ku ta habri i ta warda riba bo te ku ocho or di anochi den siman i te ku tres or den djadumingo. PKF, PKF tin su seminario y mi kier pa bo probecha di e seminario di PKF cu ta dia tres y cuater di mart, nuebe di mainta pa diesunor y mei. Reserva awe, dos ochenta, sero nuebe nobenta, lo toca diferente tema, entre otro salarionan, e beneficionan, e purchasing power, e social security, e pensioen, e salary split, e gross up, Tur esakinan ta parti di e temanan ku nos lo atendé durante e seminario aki. Tambe dia tres i kuater di mart. Pero, si bo ke pa nan handle bo impuesto, bo advisory services, tax and corporate legal services, financial statements, nos por yuda bo kuné pa bo negoshi. No laga belasting bira un desesperashon pa bo hinka bo den un lokura total. Pasobra p'esei PKF ta ei pa bo. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Vrolijk Enterprises, Tende, airco nobo bo mester? Awel, Vrolijk Enterprises tin bo airco nobo pa bo, pa bo auto. Sí, nos ta renoba e airco completo. No laga e calor insoportabel aki bira un problema riba caminda, caminda bo ta haña mal beis coriendo den calor pasobra bo airco y auto no ta traha. Awel, nos tin tur. Yama nos awe na shete kuater unu. 28 31. 741 28 31 Hasi bo sita. Nos tin pa um, pieza pa D-Max Diesel, Picanto, RHD, Hilux, Prado, Rio, tur e autonan aki. Anto nos no ta e tipo di garashi ku ta bisa bo trese auto, anto bo ta bira parti di e santana di autonan rònt di nos garashi. No, traha sita serka nos, hiba bo auto mainta, atardi bo ta haye Ergo ta fria friu friu seka nos auto n'ta keda drumi tende. Tambe mi kier a bisa bo ku si bo ke traha bo sa traha ku ergo di auto bo ke traha di djaluna pa djabierna awel e ora ei nos mester un hende ku sa traha ku ergo di auto. Sinku seis dos kuarenta kuarenta i dos ta e number di telefon pa bo tuma kontakto ku nan. I atrobe kora bon. Na Botica Dakota, cumpra bo Oxi Plus y biba salud y rek bo bida y biba saludabel danki na Oxi Plus. Mescos mi kier a bisa bo cu e Pop Up Market na San Nicolas ta dia 28 di februari, 28 di februari, e ta bay ta di nuebe ora di mainta pa dos or. Plaza Lolita, manera semper, mas cu 40 bendedor. Ta bay tin webo local, carni cabrito fresco, berdura local, juice natural, Bolo y cos dushi, diferente obra di man, artesania y hopi producto. Ta bay tin, por ehempel, mainda trempan, pastechi, johnny cake. Ta bay ta tin barbecue merdia, oxtail, cabrito stobá, galiña stobá, ribs stobá y hopi mas ta bay tin. Tambe ta bay tin tent pa bo sinta come y hunga dominó y dino jump tambe y e muchanan ta haya gratis cotton candy. I raspao, esun ku yega, shen sinkuenta promé muchanan ku yega ta haya esaki. Lycro, Lycro Engraving, ta keda na Santa Cruz 32 C, Unit kuater. Abo ta un hende ku tin un graf di un ser kerí di bo den Santana, anto e ta mahos, e no tin plachi poni dilanti, nèchi ku su nòmber ku su potrèt, awel e ora ei mi kier a bisa bo ku bo por bai na Lycro òf tuma kontakto ku nan seis nuebe nuebe, sero kuater nobenta i sinku i drecha e graf di bo ser kerí pa soportá despues abo tambe tin ku bai den e graf ei dia bo Dios tuma bo den su reino bo tambe tin ku bai anto e ora ta bon pa bo zòrg pa bo tin un graf bunita kuidá ku di kresementu di yerba kos nèchi ku su plachi etsetera etsetera esei ta Lycro, Lycro Engraving ta hasi esaki, tuma kontakto ku nan na seis nuebe nuebe, sero kuater nobenta i sinku. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto i nos kiosko ta keda na Dakota, pariba di pariba di Nagico òf Subway, einan e ta situá i nos ta warda bo pa bende bo insektisida ku tei pa bo, insektisida ku tei pa bo pa asina abo mes por hasi. tur e trabounan di problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, etc. Etc. Hunter Securities kier rakorda bo ku nan tin un servisio di security pa hotel, banko, condominium, evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services. Tuma kontakto ku nan na 741 01 55. Nan ta take over tur loke ta seguridat di bo. Festival Un Canto pa Aruba, su himno y su bandera ta dia shete di mart. Prome di mart inscripcion ta sera. Tuma contacto cu 733 7679 pa mas informacion pa bo reserva bo luga y dia shete di mart e festival aki lo tuma lugar. No lubida. Bo por wak pelicula? Bay Gloria bay mira bo pelicula. Bay sinta na Gloria wak bo pelicula awe. Peliculanan nobo cu ta riba mercado a yega aya na Gloria y di mes na Gloria bo por disfruta di e momentonan hopi hopi special. Di Bogotá. Na unda nos ta? Nos ta na e booth number diesshete aki na Corferias na e conferencia di ANATO. Aña pasá tambe nos tabata aki pasobra ta momentonan importante pa nos pais, momentonan importante kaminda e pilar di nos economia ta presente kinan pa asina promove tur loke ta nos pais pa ku Latinoamerica y un lugar ku ta hala miles y miles di hende awe hasta e presidente di Colombia tabata presente kinan tambe hopi seguridad pa asina haci oficialmente e anuncio di apertura di ANATO. Apart ku Colombia ta atrae hopi turista tambe ta momento pa diferente pais ta presente pa promove nan producto. y p'esey mes ata Latinoamerica, ata oficina di ata na Aruba tin representantenan aki tambe na ANATO. Patrick. Manera bo ta bisa un cordial bon tardi, e Asociacion Colombiana de Agencias de Viajes y Turismo, ANATO, ta e organisador di Vitrina Turistica, un evento cu desde aña diesnuebe ochenta i dos a consolida sin fin di lucro y di caracter gremial cu ta representa, defini y promociona interesnan general di turismo y di agencianan di biahe na Colombia. E ta fundá dia 20 di october di aña 1949. A keda conforma pa e agencianan asocia den tur teritorio nacional cu nuebe capitulo di representacion. Esaki a permiti pa consolida e sector y e gremio como entidad cu mas reconocimento nacional pa e desaroyo di maneho. Un di e metanan principal ta consisti di promove e trabou di agentenan di biahe den e pais. E prome edicion a tuma lugar na Popayán y cu participacion di 20 compania. Desde e tempo ey, aña tras di aña el a establece su mes como e espacio mas importante pa bendedornan y cumpradornan di producto y servicio turistico, moviendo dor di e ciudadnan manera Manizales, Cúcuta, San Andrés y Medellín. E aña aki, ANATO ta tuma lugar for di 25 te cu 27 di februari na Bogotá cu e tema Colombia Abierta al Mundo y ta conta cu mas di 1600 exposicion. Bo por tin un bista a nos tras, Aruba ta un di e boothnan, mescos cu Aruba tin booth, 1600 otro entidad tin booth den dos of tres. Dos of tres. E loke aki ta grandi, e tin full den loke ta e zaal grandi aki, pero parti pafó tambe tin diferente booth. Tur bunita, drechá, nechi, un bunita lugar ku ta ègt dushi pa bishitá i mira ki tur kada pais ta ofresé i kada kompania di tur ta ofresé. Flyers, bo ta hopi informacion, bo ta haya regalonan y hopi cos mas cu nan tin pa asina promove cada pais y abo ta escoge unda bo ke bay. Ke men tur operatornan ta na cantidad akinan, de gruponan cu ta duna servicio na turista tambe ta presente akinan. Aruba tin varios hotel atrobe presente. Un record di hotel Mas di 30 presente, mas di 30, no solamente hotel, compania di tour di Aruba, companianan cu ta bende servicio na turista ta presente, e demanda ta grandi. Y dicon nan ta bin? Pasobra aki bo ta topa cu e mayoristanan, aki bo ta topa cu e agencianan di henter Latinoamerica, pero di otro pais tambe, paso Aerolíneanan tambe. E ANATO a bira e evento di mas grandi di Latinoamerica, pero hopi compania di Merca, di Europa, Asiatico, Tur ta bin tambe ANATO pa nan topa ku e entidatnan grandi manera Avianca, Wingo, Copa, Latam, Gol, tur e aerolineanan importante ta presente i Aruba ta un di e markanan obviamente mas renombrá i nos tin ku duna i nos tin ku menshoná tambe ku anualmente nos islanan bisiña ruman Tambe ta presente Kòrsou regularmente tei ku un but grandi tambe. Aña pasá si ku mi spita hasi entrevistá señor Charles Cooper ku ta ministro di turismo. Nosotros hasi el a bin aña aki pero e no pa bo mira ku Boneiru tur tambe ta partisipá i otro islanan awor nos a topa ku Cuba varios pais ta presente Guatemala i tambe e lugarnan ku turista ta frekuentá por ehèmpel Walt Disney World. Tur e lugarnan importante, Universal Studio, tur ta bin ki den bin promove. Aki ta kaminda ku. Kompanianan krusero. Si, krusero nos a topa hopi. Royal Caribbean. I bo tin tambe agensianan grandi, bueno, e agensia di mas grandi di Latinoamerica ku nan ta yam'é un online, komo e trobe Emily? OTA, Online. Travel agency. Ke men en bes ku nos konosé na Aruba, bo ta bai riba un seka un travel agent, bo ta bai sinta seka dje, e ta bo sa habri su computer, mustra bo kiko tin, unda bo por bai. Esaki ta online. I esun di mas grandi Latino America yama Despegar. Nos konosé na otronan rònt mundu manera Expedia, Hotels dot com, wèl pa Latino America Despegar ta esun di mas importante. Ayer anochi Despegar, ayer tardi ta tin reunion ku gobièrnu di Aruba, ku Aruba Tourism Authority i ku e gobièrnu. Nos ku menshoná ku señor Felipe Laren ku ta e Chief of Staff di Ministerio di Turismo ta presente den representashon di Minister Wendrick Cecilia aki na Colombia i ta tin reunionnan ku entre otro Despegar. I ayer anochi tambe nos a topa ku nan awe nochi. Tin un fiesta grandi, Despegar tin un fiesta na na Cumbia House cu ta e restaurant di Carlos Vives aki na Bogota. Nan a huur full e lugar. Caminda nan tin un evento y segun nos por a comprende chance hopi grandi cu Aruba lo gana premio awe aki na Colombia pa cual nos ta ey pa cubri esaki tambe y duna cobertura na e momentonan importante aki. Bo mira con e marca Aruba ta un simia planta pa hopi aña pasa. Y awe a bira un mata hopi grandi y hopi importante tambe pa e e agencianan di biahe di Colombia cu ta trece no solamente turista for di Colombia pero di henter e region. Mester pensa riba Ecuador, Chile, Argentina cu a bira e mercado mas grandi pa Aruba, Brasil y otronan cu diariamente ta bishita nos isla y asina haci e E kibra e dependencia cu nos tin hopi bia riba Merca cu bo tin otro destinacion, otro mercadonan tambe. Awe ta prome dia Aruba aki rato pa mas o menos un or pa un or y mei ta bay tin un acto oficial aki tambe caminda nan ta bay haci apertura di e boot number diesshete cu ta e boot di Aruba, e oficina di turismo di Latino America y Aruba presente den ANATO. Con esaki lo bay? Naturalmente lo bay tey hendenan di embahada di Hulanda. Presente tambe na e momento ku esei tuma lugar. Nan tin un sker grandi, nan lo korta e sinta, pero e aña aki a eskohé tambe un miembro di Holiday Inn pa forma parti di kortamentu di sinta. Dikon? Pasobra entre hotelnan ku ta presente nan a tira lòt, anto Holiday Inn tabatin e suerte pa gana esaki i esei ke men ku Holiday Inn lo bai ta presente aki huntu ku e representante di Ministerio di Turismo ku ta Philippe Laren. Señora Ronella Cruz cu ta e CEO di ato cu tambe ta presente aki na America presente aki na Bogota. Kimen aki rato tur esaki lo bay tuma lugar. Nos ta presente aki nan pa haci coberturanan aki. Kimen aki rato nos ta bay tin entrevistanan y diferente otro cos mas pa bo haya sa mas di Anato y haya sa tambe kico ta e motibo cu ta. Modo pa asina bo por haci y haci bo sondeo ariba loke ta e plataforma di turismo cu tin presente na Anato. Pero prome cu nos bay na e parti ey, mi sa bisa cu na Aruba tambe tin cosnan cu ta pasando cu a capta nos atencion principalmente ayer. Ayera den ora di atardi a surgi un situacion di emergencia ora cu un dado momento na IMSA nan a pidi presencia urgente di un ambulans pa bay IMSA y a Hospital, eerste hulp, mas pronto posibel. Despues cu nos a bay check kico ta pasando, pasobra polisnan a bira masha nervioso. Polisnan mester a escolta un ambulans di IMSAN San Nicolas pa hospital. Cera tur Y den e proceso a pidi e polisnan motorisa pa cera tur rotonde, cera tur cruzada, pa asina e ambulans por haña pasada liber pa hospital pa por yega mas pronto posibel. Y ta te ora cu e ambulans a yega, e ora nos a bin haña cu ta trata di un mucha di cinco aña di edad cu a bay kleuter den dia. Mainta el a bay atende kleuterschool y trai merdia, manera un tipo di trai merdia, su mayornan ta bin un crash. Nan ta recoge nan cu un van, un minivan. E crash ta bin cu un minivan, ta pasa busca e mucha na school, hib'e na e crash cu ta situa cerca di e oficina di FTA. Ainda no ta sigur of no ta no nos no a busca e mucha y pa su descuido el a lubida e mucha den e ven e no a bah'é hiba e paden of e mucha pega soño nos no sa kiko a pasa pero pasobra e mucha di sinku aña ta basta grandi ta un mucha ku ta kana por papia e mes por habi porta pero e mucha keda den e ven di merdia te atardi. Ora su mayornan a bin busk'é na e krèsh, anto e ora e e dosente a kòrda ku Hesus mal lubid'é. I nan a bin hañ'é e mucha den un situashon malu. Y ta cerca di IMSAN, pues a core hibe clinica pa nan brind'é e prome auxilio. A cosa traha cu ne, reanim'é. Nan a purba reanim'é, pero e mucha ta hopi serio y pa cual a pidi presencia ambulans cu urgencia, cu no ta tin na e momento riba standby San Nicolas, mester a bin for di pabou, bin busca e mucha, hib'é bek hospital. Nan a yena cu dos situacion e momento ey, pasobra net e momento cu nan ta reanima e criatura aki, ta tin tambe un otro caso tambe na IMSAM cu ta un hart pashent tambe, nan ta trahando cu dos. Persona e momento ei, un adulto pa ku kurason i un kriatura ku lo a drumi den e outo, un deskuido, kalor, a pèrdè rosea pa falta di oksígeno etsetera, a bira hopi hopi malo i tabata un momento simultáneo ku ta tin dos akshon di emergensia na na IMSAM i esei a pone tambe ku mester a saka dos ambulans i hopi hende tabata puntra kiko ta pasando ku tanto sirena direkshon pariba. I e ora ei nos a saka afó ku tabata un kaso di emergensia òf dos kaso di emergensia i tabata un situashon di un kriatura di sinku aña ku nan tabata trahando kuné wardando ambulans yega pa nan sak'é pa hospital i tambe un persona ku problema di kurason ku tambe mester a bai urgente pa hospital. Ta dos situashon delikado mesun momento ku a eksigí presensia e momento ei di dos ambulans. Ayera den ora di atardi IMSA a hañ'é den un situacion di emergencia y un tension pa atende dos caso simultaneamente cu e personal limita cu nan tin. E ora a manda nan pa hospital, caminda hospital claro a vang op e situacion, a atende y a Mester menshoná ku a stabilisá e mucha spesífikamente, pero e ta luchando pa su bida. Su situashon ta krítiko, pa kual nos a spera ku, osea ora nan ta yòn asina aki hopi bia e nan ta atendé nan mes. Pues ban mira si e mucha aki tambe ta su kurpa ta mas yòn, ta mas ágil pa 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 bin bèk. Osea ta mas grandi. Ta wòrdu bisa ku e ta preparando wak-senta sak'é pa Colombia. Nos no a konfirm'é ainda, pero. Esei ta e rumor ku ta koriendo ku un situashon asina aki un mucha òf kualke hende ku kai den un situashon asina den un kalor ku pèrdè oksígeno será den un vehíkulo kalor solo etsetera na dado momento e falta di oksígeno ta afektá bo selebro i esei ta pone ku ya awe di dia tin hendenan ku na Aruba a yega di pasa den situashonnan asina aki no ta hopi por ta bo por konta nan un òf dos pero ku a laga dañonan atras na e personanan ku awe ta adulto pero ku a pasa den un situashon òf ta hendenan ku ya kaba bira mas grandi pero hoben ku a pasa. I nos ta kòrda tambe den pasado na altura tambe será den outo e ta tin un nieta den e vehíkulo den outo e hòmber a muri e mucha keda será den outo i despues ku nan a topa ku e hòmber nan a bai hasi un investigashon topa ku e mucha morto tambe patras den e outo ku a muri tambe hestek pa motibo di falta di oxígeno. E no a bafa e auto, el a keda den auto probablemente drumí y ku consecuencia ku falta di oxígeno a pone ku e tambe a fayesé. Kemey di mi ta kòrda m'a cover e promé tabata e meneer den auto, meneer adulto mayor y despues Patrick a bisa mi bai bek pasobra. Adulto e mucha tabata patras. Ke mende un situacion cu awor aki nos ta, danki Dios e ta na bida, pero probablemente nan tin cu bay mande afo pa su recuperacion pa motibo di e descuido, no solamente descuido, ningun hende ke pa con aki pasa, pero un descuido cu probablemente a pone cu ora cu nan bayona lo portal lo bin busca e mucha, a bin ripara cu e mucha no ta den klas. E docente ripara cu, hepa! E i el a bin kòrda di bia ku si, ma bai busk'é. Pero e mucha den klas. Ke men Hesus, el a keda den ven. Rutina tin biaha ta pone kon aki sosodé. E rutina diario ta pone ku tin biaha kosnan por bai robes. Esaki a bai robes. For di polis nan ta bisa ku e kaso den man di Recherche. Ku ta hasiendo investigashon penal pa mira si tin un un strafbaar feit, si bo ke usa e palabra ei, tras di lokual ke a sosodé. Mi ta kere ku niun hende no a hasi nada pa malu, pero bo no sa nunka i mester hasi investigashon i mira tambe kon pa evitá. Pasobra abo komo mayor ta paga un skol, bo ta konfia un skol, bo ta pag'é pa hasi un trabou pa bo, bai buska bo yu. Abo kabi traha bo pasa buska bo yu, pa ora bo yega bo ta haña bo yu malo malo paso un hende a lubida riba bo yu den solo sera den un vèn sin bentana habri. Ta hinka e mucha den un problema y y cu ta sospera cu no pero lo por tin consecuencia pa bida si e haña daño na su celebro pa cual e ta na hospital e prome indicacion ta mustrando cu dokternan ta evalua pa mand'e Colombia pa tratamento specialisa pero nos no tin confirmacion riba e ultimo ainda nos ta pendiente nos coleganan na Aruba tambe ta bisa nos pa ta pendiente pasobra. Probablemente nos lo haña mas informashon for di e sitio, for di e e crash aki envolví. Pasobra un hende tin ku sali duna kara, un hende tin ku sali splika kiko a pasa ayera n'e crash, kiko ta e rutina, kiko ta e kustumber, kiko a pone ku un dado momento a lubidá riba un alumno. Anto awe e ta luchando pa su bida na hospital pa un situashon di emergensia ku a presentá ayera den oranan lat di atardi. Mientras tanto na Aruba mi kier informa bo cu CMB, Caribe Mercantile Bank, ta informa cu dia 28 di februari, esta djasabra awo di nuebor pa unor, di nuebor pa unor nan lo tey p'asina abo si bo ta interesa No ta bai tin transakshon pero si ta bai tin servisionan pa abo ku ke habri un kuenta, bo ke sa mas di bo kuenta, mas riba bo pin òf tambe riba bo karchi di banko òf tambe si bo ke hasi un fiansa, un préstamo, nan t'ei pa yuda bo, pa atendé bo. Ke men CMB ke ta mas serka di bo komo banko amigo i p'esei nan ta nan ta habrí djasabra awor di nuebe or pa un or. no pa transakshonnan ni nada di kahero, pero si ku personal, sea pa préstamo, sea pa Di prensa un anunsio masha importante ku tabata tin i ta relashoná ku un konsierto ku lo bai. Tuma General cu tambe ta bayendo manera pan cayente ora cu anuncia caba un dje prome artistanan den evento grandi aki, Patrick. Ayera den oranan di atardi tuvo lugar un conferencia di prensa a anuncia Vibra Latina Festival. Vibra Latina Festival ta dia 28 di maart y lo tin como artista principal, cantante principal Carlos Vives for di Colombia, tambe lo bin Dalvin La Melodia for di Republica Dominicana y ayera anuncia Kef Ku ta e kantante di Bon tardi, bon tardi, bon tardi, dushi kuebo telefon. Awel, esei kantante for di Hulanda lo ta na Aruba tambe huntu den huntu den Vibra Latina i komo e banda lokal ku lo partisipá i lo entretené e públiko grandi ku ta spera dia 28 djasabra lo ta e banda Buleria. Ke men nos ta pendiente pa esei. Ayera a anunsiá e evento pa e merkado latinoamerikano i Mark Benson Dance ku ta promotor di evento a kombersá ku nos. Bon awe nos a kaba di anunsiá e ultimo artista internashonal ku ta e gran artista Kef. Despues a kousa un éksito grandi aña pasá ku Bontari Bontari. E ta bai den Aruba pa toka ku ful su banda, promé biaha na Aruba ku ful banda i naturalmente no ni papia mes di Carlos Vives. Aki nos ta na su restaurant pa nos a invita e publico di Colombia y Latinoamerica y naturalmente Dalvin La Melodia cu ta un sensacion di bachata. Si bo conoce bo conoce, si bo no conoce despues di anochi aki bo ta bay ta su fan y aki dos tres aña kisas nos no por pag'e pa ta na Aruba pasobra el a graba cu Romeo, el a graba cu Prince Royce y ta un sensacion creciendo rapidamente. Las entradas están disponibles para los viajeros, pueden visitar nuestra página que es vibralatinafestivalaruba.com. Ey hopi bon mes, en general super super hopi biaha bo ta bisa general no hopi hende no ke bai general pero nos ta mirando ku e ta hopi bon bendí bo ta bai ta hopi serka mirando ku e aña aki nos no tin e deknan na haltu. haltu, dus yori ta hasi ku general por ta hopi mas serka kompará. Dus e ta bayendo bon. VIP standing hopi bon mes tambe, hopi hende kumprando nan ticket i mesa ainda tin disponibel. Esunnan full full dilanti platinum si a sold out den un dia i mei, pero ainda nos tin mesa den e sekshon di gold ku ta dies hende sintá i patras di dje nos tin cocktail table, esunnan ku ke no ke sinta tin cocktail table di seis persona i na preisnan super ekonómiko. Vibra Latina ta un evento ku ta bai atrae hopi vibrashon, hopi parti tropikal karibense i bai nos ta bai kombiná diferente ritmonan. Esei ta e idea. E aña aki nos ta bai tin e pop rock vallenato, nos ta bai tin bachata di Dalve La Melodia, nos ta bai tin e músika karibense zouk, kadans di Kef. I por ta otro aña nos ta kombiná otro, por ta otro aña ta salsa, por ta otro aña ta merengue. Pues esei ta e idea di Vibra Latina i pa invitá esnan di afó pa konosé nos lokalnan, los lokalnan papia ku nos turistanan i asina interaktuá i ku asina nos por haña bishitantenan stima nos isla mas i bin bèk mas frekuente. Por dia 28 di mart nos ta nos ta looking forward pa esaki, un tremendo concierto, tremendo artistanan y pa mi sigur ta un placer pasobra e anochi un bia mas lo mi ta riba escenario como e maestro di ceremonia como MC Tarek ta bay dey pa asina rementa e lugar cu animacion y asina percura cu e anochi cana nechi manera mester ta. Ke men show na cumpra boso carchi 28 di mart Vibra Latina nos ta bay baila mañana. Nos tin ku menshoná bo ku separá for di Mark Benson Dance ku nos a kombersá kuné ayera, pero tambe nos a kombersá ku vários otro persona ku tabata presente riba esenario, riba palabra Mark Benson Dance, pero tambe riba palabra e direktor di Despegar, ku ta un di e, manera su bisa bo, e ta e travel agent mas grandi di Latinoamerica online. I ta un di esnan ku ta traha masha di serka ku e evento aki. Nan trabou ta pa bende e evento pa turistanan den Latinoamerika, pero tambe e latinonan ku ta biba den Merka. Ke men e ta un plataforma ku ta ku ta yega hopi leu. Nan tabata presente, nan tambe a hiba palabra i tambe a aprovechá presensia di Ronella Cruz ku ta na Colombia relashoná ku e evento di Anato djawe. A invit'é ayera p'e pasa un rato y e tambe conta nos e importancia di tipo di eventonan asina pa nos turismo. Nosotros somos muy amigos de Aruba Destino, de la oficina, siempre trabajamos en una campaña del año porque somos prácticamente una plataforma de viajes que está muy vinculada con el cliente latinoamericano y los invitamos a ellos a conocer el destino y patrocinamos Aruba como destino principal por muchos años. Cuando el equipo de Aruba nos dijo cierto y queremos que ustedes se sumen a la iniciativa, enseguida dijimos, qué mejor una época como Semana Santa, tener a Carlos Vives, que es un ícono de la música latina, de poder invitar a la gente a pasar sus vacaciones y además tener un viaje con sentido, donde puedan ver a su artista favorito ahí pegado al mar y pasar unas vacaciones en las mejores playas. Así que estamos armando unos paquetes con ofertas especiales entre vuelos, hoteles y, y el paquete completo de toda la experiencia. Y vamos a salir a vender no solo en Colombia, para los colombianos que estamos acá, sino para el resto de los países de Latinoamérica. Bon, mi tin ku kuminsá pa bisa ku nos ta mei kinan di ANATO. ANATO ta e konferensia mas grandi di Latinoamérika pa loke ta trata e mundu di turismo i biahe. I sigur ta un bon momento pa lansa un evento asina aki i mas ku klaro ku nos presensia ku nos ta balorá pasobra nos ta apoyá organisadornan i esnan ku na Aruba ku ta bin ku konseptonan nobo ku ta brinda nos e oportunidat pa sigui diversifiká nos merkadonan for di diferente pais. I den e kaso aki e nòmber kaba ta papia pa su mes, Vibra Latina ta sigur laga posibel ku nos por enfatisá ku nos tin no solamente parti di e vínkulo ku Europa siendo un pais ku ta forma parti di Reinado Hulandes, pero no solamente nos tin e toke merikano, mirando tambe ku nos merkado primario ta di Merka, pero nos ta latino tambe. Nos tin hopi di esei den nos sanger i mi ta kere esaki ta permití nos sigui diversifiká, sigui riba e tendensia di loke nos a mira aña pasá, un region di Latinoamérika ku a krese ku 27 por siento i nos ke mira un kontinuashon di esaki. Pues dentro di tur esnan ku ta bishitá Aruba. Nos ke stabilisá sierto merkado, pero Latinoamérika ta uno unda nos ke mira un inkremento sí den bishitante, prinsipalmente for di merkadonan ku un perfil di bishitante hopi favorabel ku ta inkluí por ehèmpel Brasil, Chile i Argentina. Aruba asina ta bo ta haya informacion como tambe CEO di ata tabata presente na e momento di anuncio grandi aki, pa ser exacto na e cas como tambe e Cumbia House manera ta yama e caminda cu Carlos Vives tambe ta biba, eynan ta caminda cu e ta biba y hasta mester bisa cu na dado momento ora cu Patrick a yega unda cu Gleison. Su bicicleta y ta bandona e lugar pa bay train. Bay train cu su core riba su cabes, ma ne nada un pasa. Calke hende na Bogota, Cairo, den su stad stima di unda cu e ta biba y proximamente e lo ta na Aruba. Su manager bisa nos cu e ta hopi entusiasma y e tin hopi hopi gana di ta y bin Aruba atrobe despues di algo mas cu dies aña, segun mi diesun aña pasa. Ultimo biaha cu e tabata riba nos isla. Si abo tambe ta interesa pa participa na Vibra Latina Festival atende, anto eri bo tin cu reserva of busca bo carchi hopi lihe. Pasobra Respita bisa bo trempan di bera bera ta bay mane pan cayente. Pa loke ta e mesanan full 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 dilanti den un siman di tempo den par di menos cu un siman nan a sold out. Y e ta mustra cu esey ta pasa tambe cu e mesanan VIP cu ta esunnan mas cayente den e evento aki. Y cuando bon si bo mester carchinan general y VIP standing bo ta bay na Citgo Boulevard, Citgo Esoville y reserva bo carchi for di awor aki caba. Ta preparando pa celebra independencia di nan pais y na Aruba tambe nos tin un colonia, nos tin un grupo grandi dominicano, hasta nos tin un plaza Juan Pablo Duarte cu semper ta wordo nechi manteni y tambe no solamente nechi manteni pero tambe eriba tin mas cu un celebracion pa aña y nan ta preparando pa e celebracion aki. E consul dominicano staciona na Aruba. A kombersá ku nos i ta konta un tiki mas mandando invitashon pa komunidat di Aruba ta e i no solamente komunidat di Aruba pero tambe e komunidat dominikano na Aruba pa ta manera Alá entre otro lo bai ta ei den e promé rei den un dje VIP-nan durante e okashon speshal aki. Luis Eludis Pérez Delgado, cónsul general de la República Dominicana, acompañado de Moisés Miguel Sánchez Mansueta y doña María de los Santos Agramonte, vicecónsules respectivamente en el Consulado de la República Dominicana. Queremos aprovechar la presencia de ustedes 24 horas, el medio por excelencia y que llega a todos y a todas para extender una amplia invitación a los dominicanos o dominicanas y, por qué no, a los arubianos y de cualquier otra nacionalidad que sienta la solidaridad presente en su pecho para realizar una ofrenda floral el viernes 27 de febrero a las 9 de la mañana en la plazoleta Juan Pablo Duarte. Todos y todas debemos estar presentes en el Día de la Patria. No faltes. No ta solamente Cónsul Dominicano na Aruba, Wenzel Tavares tambe ta un di nan, Patrick. Claro, ta e cara, ta un persona cu semper ta sali na vanguardia di e colonia dominicano estableci no djo di decadanan riba nos isla. Hopi di nan awe ta considera nan mes dominicano pasobra nan ante nan mayornan dominicano, hopi di nan nace na Aruba of hopi nan ta descendientenan di hopi aña pasa for di Republica Dominicana. Nos tin un. Bon, djabièrnè awor nos ta invitando komunidat dominikano en pueblo di Aruba en general pa e pa e di 182 aniversario di independensia di Republika Dominikana ku lo tuma lugar na plasa pa sinku ora i media di atardi. Nos lo pone nos ofrenda floral huntu ku Fundacion Dominikana i Instituto Duartiano lo pone e ofrenda floral di pa e konmemorá e di 182 aniversario di independensia di Republika Dominikana. Pa seis ora i media nos lo tin un aktividat tambe pa nos Komunidat Dominikano i pueblo di Aruba en general ku ta kordialmente invitá pa asistí na e aktividatnan aki ku nos ta organisando. I tambe nos ta agradesí tambe e kònsul pa bou di inisiativa di nos e busto a ser restaurá, e a wòrdu geverf un tiki i nos ta kontento ku esaki pasobra ya nos anos komo filial di Aruba, e filial di Instituto Duartiano nos tin ku mantené lokual ku ta e pa e busto semper ta bon kuidá i e plasa tambe ta bon mantené. Pa sinku ora i media tardi nos a pone nos ofrenda floral na e Plaza Juan Pablo Duarte ku ta karga e nòmber di Juan Pablo Duarte. I nos ya nos ta invitando komunidat dominikano, pueblo di Aruba en general, nos kier agradesí ministernan, e personanan ku a otorgá e tereno aki pa pa e komunidat por rindi un tributo na na e fiestanan patrio di Republica Dominicana cu semper nos ta bin kinan dia 27 di februari, dia 26 di januari y dia 16 di agosto dia di di dia di restauracion di Republica Dominicana. Nos ta bek for di Bogotá, Colombia. Anato awe ta celebrando e vitrina turistica aki na Bogotá y Aruba Tourism Authority hunto cu Ministerio di Turismo tur ta presente aki pa asina topa cu e mundo di turismo di henter Latinoamerica aki na Colombia. Pero así cu informa bo cu recientemente tuvo lugar e kick-off meeting di e e Maneho Nacional di Deporte, Nationaal Sportbeleid Aruba, y pa prepara e Conseho Nacional di Deporte cu ta e Nationale Sportsraad di Aruba y nos ta conta bo mas di e desaroyo aki. Sumamente contento pasobra como Minister di Deporte actual nos a compromete nos mes cu e meta di introduci un maneho nacional di deporte pa prome biaha na Aruba. Hopi tabata e intentonan durante ultimo decadanan, pero na cierto momento nos tin cu uni pa nos por logra esaki. Un vision y mision cu mester wordo carga dor di tur e partnersnan den e veld di deporte y awe nos prome stap grandi ta Despues ku Konseho di Minister a aprobá un komishon nashonal ku lo ta hiba e enkargo di no solamente yuda desaroyá e maneho aki ku lo mester wòrdu aprobá eventualmente, pero tambe pa instituí un sportraad na Aruba, kual lo ta e raad ku lo mester kontrolá e ehekushon di e maneho aki eventualmente. Awe, den e fasilidat aki, den e vergaderzaal di SSA, nos tin tur partners huntu sintá na mentu, Na mesa, mi ta gradisí nan inmensamente pa nan partisipashon i nan commitment i mas ku tur kos hopi kontentu pasobra mi ta hopi positivo ku e resultado aki ta bai duna pa promé biaha un aprobashon di un maneho di deporte na Aruba kual pa hopi aña Aruba ta boga p'e kual lo mester krea un vishon, mishon i mas ku tur kos Un coordinacion di locual cu ta e trabounan pa nos por garantisa un infrastructura fisico pero tambe un infrastructura di pensamento y ideanan con nos por keda inverti den e ciudadanonan di nos pais y ofrece un miho futuro pa tur hende, osea mucha, hoben y nos grandinan. Awe mi ta sumamente contento y agradecido. Aruba un dje noticianan cu tabata tema di comunidad den ultimo dianan aki, principalmente djaluna despues cu a bira conoci kico ta e castigo cu fiscal a pidi den e caso di e dos agentenan policial cu den momentonan aki probablemente lo perde nan trabou. Pero tambe tin cu atende y wardando un sentencia ainda di huez ariba loke tabata e acusacionnan cu tin contra nan caminda Aiden Lanoy a perde su bida despues di un persecucion. Nan a tira, ta papia di un a tira tres bala, otro a tira diesshete bala cu ta full su houder di su pistol Glock y pistol di trabou reglamentario y cu a pone cu un di e tironan aki a alcansa mortalmente Aiden Lanoy den e caso aki y e den momento cu e decision of e peticion di castigo di parti di Ministerio Publico a bira conoci el a trece un ola di kisas critica di diferente angulo entre otro angulo di ex politiconan of politiconan den e caso aki. Patrick tin informacion y mi kier a bisa boso tambe cu djabièrnè probablemente na momento cu nos ta bek na Aruba. Djabièrnè nos lo tin e dos abogadonan di e agentenan polisial den studio. Tur kos ta mustra ku nos lo bai tin nan i nan tambe lo bai duna un splikashon riba e defensa ku a wòrdu hibá ariba e kaso delikado aki, Patrick. Un kaso delikado ku tin opinionnan miksto. Tin hende ta bisa e mucha hòmber ta fout, pasobra na momento ku polis a pará bo sinku ora di mardugá bo mester a para, bo no mester a kore pa polis. Otro ta sinti ku e polisnan a abusá di nan poder, nan a lòs demasiado tiro i ta ta muchu agresivo. Pero atrobe den tur e opinionnan ei, un hues imparsial lo tuma un desishon i lo dikta un sentensia. Si tur kos ta bon dia dos di aprel, nan ta antisipá nèt promé ku e E fin di siman santo nan ta antisipá, atrobe no ta sigur. Nan ta spera dia dieseis di mart pa sera e kaso aki pa hues paña dos tres siman pa e por analisá e kaso bon, tuma su desishon na e manera kon e ta interpretá i na e ángulo ku e ta mira e kaso aki. Pero ta tin hopi òf tin hopi komentario den komunidat pero tambe komentario polítiko. Nos a kombersá ku un di nan ku ta señor Miguel Manzur, eks lider. Di un partido politico cu no ta existi mas. Accion 21. Accion 21, el a, el a cera e partido. Pero bo ta ripara cu e ta activo ke Dubai den sentido di ta duna su opinion, expresa su opinion riba rednan social y e no a sconde esaki tambe den e caso di e ora cu fiscal di Ministerio Publico a haci un demanda di diesdos luna di prison condicional. Esaki men polis ta bay cera. Condicional cu si den tres aña e bolbe tira un hende mata, E ora e tin un aña di prizon ta ward'é. Loke sí nan a haña demanda ta 180 ora di trabou pa komunidat. I Miguel Manzur den su forma di mir'é ta haña e demanda aki no no apto pa e tipo di e lokual ku a sosodé ei. E ta haña ku e demanda no ta bon. Pero e tin su opinion i nos a skuch'é. Mi ta kere manera gran parti di nos komunidat m'a keda asombrá. Mi no por a kere. Ta inaseptabel. E echo ku mi ta pafó di polítika aktualmente ta na mi tiki mas libertat di ekspresá riba asuntunan asina. Ora bo wak un hóben a pèrdè su bida, e hóben a pèrdè su bida na man di dos agente polisial. E investigashon ta mustra ku e dos agente polisialnan a lòs mas ku 20 tiro. Bo ta spera hustisia. Des e ultimo rekurso ku nos tin komo siudadano ta hustisia. E a tuma nota di e e komunikado di prensa di Ministerio Públiko ku nan a saka ayera tardi i den dje nan ta tin e durf di bisa ku nan no wak ningun intenshon malo di agentenan polisial. Wou kon Ministerio Públiko despues di 20 tiro ta yega na e konklushon ku nan no wak ningun intenshon malo? Ta laga mi babuká. I mi ta kere esei ta un inhustisia pa e nos tin trias politica, bo tin gobierno, parlamento i e sistema hudisial i bo no kia pa nan meskla. Bo no kia politica mete den hustisia i bo no kia hustisia mete den politica, anke sa pasa di tur dos banda. Ya nos ta papia di gobierno i parlamento awe, pero mi ta kere ainda e hues no a duna sentensia, mi tin un tiki speransa ku. E hues lo korigí loke e fiskal no a hasi, pero mi ta haña e kastigu ku fiskal a pidi ta un insulto pa nos sistema hudisial, nos marko legal i nos konstitushon. Ami tin dos yu, gran parti di nos poblashon tin yu, hopi dje ministernan, hopi dje parlamentarionan tin yu, dus esaki por a pasa ku bo yu tambe. Ku dos agente polisial ta lòs 20 tiro, kita bida di bo yu, anto fiskal ta bin pidi 12 luna kondishonal p'e. Mi no ta mi no por imaginá e doló di e mayornan di e hóben fayesido. Obviamente mi palabranan di kondolensia i hopi forsa, pero mi ta haña inaseptabel ku esaki ta e kontesta ku nos sistema hudisial ta duna. E ta un, ya, e ta un insulto pa nos sistema hurídiko i pa nos leinan. I mi ta kere loke sí por wòrdu hasí, pasobra nos ke keda positivo, nos ke bin ku solushon. Uno, Minister Arthur Dowers por cuminsa cu un investigacion independiente di funcionamento di Ministerio Publico. Esaki ta un caso, pero tin masha hopi mas. Otro ehempel dje caso aki, cualkier ciudadano por bringa den un bar, polis ta bin, nan ta coge bo riba un djabièrna, sabiendo cu nan no ta bay entrega bo te djaluna. E dos agente policialnan cu ta involvi den un homicidio, niun dia nan a ser deteni, contrario na delaste un ciudadano. Eseinan Ministerio Públiko ta mustra promé ku e kaso, promé ku ayera, ku agentenan polisial i siudadanonan ta wòrdu tratá diferente. Esei no ta aseptabel. Mas ku tur kos agente polisialnan tin un responsabilidat mas grandi pasobra ta nan trabou di protehá i sirbi. Nos kuerpo polisial tin mas ku 600 miembro. Mi no ke generalisá, gran mayoria di nan ta hasi un bon trabou, e no ta un trabou fásil, pero tin webo putrí eiden, meskos ku tin den tur otro organisashon. I ayera fiskal ta tin un chèns pa demostrá ku nos no ta bai tolerá abuso di poder. Polis su trabou ta apliká lei, nan mes no ta lei. I mi ta kere es por ta tin un kultura, por ta mester bin un, ya, un reorganisashon den e departamento òf e. Mi sa si testnan psicológico of si mester educa miho e agentenan policial cu ta biba bou di hopi stress, e kico nan tarea ta. Pero cu 20 bala ta wordo tira, un ciudadano ta perde su bida y fiscal ta bin pidi 12 luna condicional, ta inhusticia. Y esey mi no ta kere ta algo cu nos ke wak sigui pa e tragedianan ki bolbe repiti y no tin consecuencia. Un cos cu nos no ta haci bon na e pais ki ta tene hende responsabel. Malesa mi no sa cu ta berdad, Ke dos agentenan polisial envolví den e kaso aki ta sigui komo agente polisial den un periodo di prueba di dos aña. Esei den mi opinion komo un siudadano ku ta paga belasting no ta aseptabel. Einan parlamento por bisa Minister Dowers, einan si bo por grepe na KPA, e dos persona aki nos no kier nan pa sirbi i proteha pueblo pasobra nan a faya kaba den e tarea ei, un hende a perde su bida i mester tin algo di konsekuensia. Posa mi no mi no tin un konosementu di Kon e proseso ta di entrená ofisialnan nobo, dus mi no ke opiná presis riba esei. Loke sí mi ke bisa ta, Aruba tin mas polis pa poblashon ku mayoria di pais rònt di mundu. Dus tin bia bo ta tene algun polítiko, kisas den deseo di ta populista, no, nos falta polis. Esei no ta bèrdat. Si bo kalkulá ku nos tin seishen polis pa 110, 120 mil hende, bo kohe e ratio, nos ta un di esunnan mas haltu na mundu. Dus polis no falta. Dus por ta no ta tin nesesidat pa un hende ku no ta kualifiká ta patruyando kaba. Dus e ta kosnan ku nan por investigá internamente, pero mi no sa e proseso di entrenamentu, dus mi no tin ègt un, mi no por duna un komentario riba esei. Shownan no ta solamente nos a kombersá ku Miguel Manzur ku ta tin su opinion públikamente riba su redes sosial pero tambe a duna nos un entrevista pero tambe e abogado di den e kaso aki e famia di Eidel Lanoy ku a pèrdè su bida tambe nos a logra haya un deklarashon di djele i ta bon pa bo tende tambe pasobra e tema aki lo keda un tema ku lo keda bibu wardando kiko ta loke hues lo bai dikta den e kaso aki si lo keda di akuerdo ku e desishon di Ministerio Públiko lo baha e kastigo ainda mas òf lo hisa e kastigo. Tambe tin tres opshon den wega kinan den momentonan aki kual nos ta pendiente pa wak na final kiko tabata e desishon final di hues kual nos tur tin ku bai respetá ounke esaki ta primera tanda ainda bo bai apelá Ministerio Públiko bo bai apelá e desishon aki i tambe esnan ku ta Abogadonan Demis Ellis y tambe Vito Carlo por bay den nomber di nan cliente despues cu ta e polisnan. Si nan no di acuerdo cu e castigo, por bay apela esaki tambe. Esey tambe ta e situacion. Ministerio Publico a tuvo un paso cuestionabel, si mi tin cu bisa bo djo caba pidi nan demanda. Pasobra amo a mira den otro casonan di otro polisnan. ku Ministerio Públiko ta pone den e demanda pa saka nan uit het ambt. Bo no por traha polis mas pa sinku aña òf pa dies aña òf pa nunka mas. Den kaso ki nan no hasié. No, nan no menshoné den e desishon ku nan a tuma. Nan no a pidi e demanda. Anto ta sinti manera ku Ministerio Públiko den e kaso aki ta hungando wega di laba man. Desde e prome dia nan no kier investigá e polisnan aki. Ta preshon di famia ta bai te hues, hues a bisa nan boso mester hasié. I e komunidat tambe. E komunidat tambe. E ora e hasié. Awor ku a investigá a bisa no nan ta fout pero mi ta duna bo un kastigo kondishonal. Pero bo ta bai hasi chapi kami chapi kanti kaminda pa shen ochenta ora largu. I loke keda sorpresa pa el ta e forma ku Ministerio Públiko a presentá henter e kaso den korte. Na dado momento. A keda dies aña castigo di pidi. Bo ta kere cu ta dies. Na faya ki nan, na faya nan, na faya nan. Tur caminda nan a faya. Pero na final bo ta pidi diesdos luna condicional, 180 ora. Anto bo ta laga, bo ta laga manera un sabor fastioso atras cu haci famia expresa mehor laga nan bay liber numa. Esey ta loke a worde expresa. Pero bon, trabou di polis no ta trabou facil. Nos no tabata presente den e situacion ey. Mi no sa kico tabata. E Pero motibo. imagina bo Arthur Dowers dicidi ke no ta kita e dos polisnan. No, pero e ta bay kita nan matene. Ok, pero e mester tin un motibo pa kita nan. Ban pone ku e no kita nan. Ke polis ta traha trabou di komunidat, anto nan mañan nan ta ku nan pistol den banda i nan ta riba patruya trobe. Kiko bo ta hasiendo Ministerio Publico? Bo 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 ta hungando e wega di pasa e preshon pa hues. Laga hues disidí pa bo pasobra boso no tin e hues i lomba pa persiguí e polisnan. Awor bo ke kita tampoko, bo ke pusha e problema den skochi di Arthur Dowers, di e minister, pa e minister bai kit'é. Pa e ori e polis a lanta kaso kontra e minister. Siento ku abo ta bisando den bo full bo bo pleidooi, bo rekisitorio, Bo ta bisando e polis ku bo a faya, bo no mester hasi achtervolging pa un lus kima, bo no mester a tira, bo no mester tira asina hopi, bo ta kiko. Yen kaminda bo ta bisa ku tin fayo, pero tòg bo no ta bisa pa kita nan afe trabou. Ke men ora ku nos kolega Maritza Maduro a puntra fiskal señor Patrick van der Bies ku ta e fiskal di prensa di Ministerio Públiko a puntr'é, pero señor fiskal ta remarkabel ku bosnan no a pidi nan retiro. Anto el a contesta, no, pero ta evidente cu si bin un un uitspraak cu no sali na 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 bon p'e polisnan cu nan no por keda polis. Pero bo no ta bisa esey mi ruman. Ba lag'é, ba tira bo responsabilidad, bo di bo no, Ministerio Publico den scochi di e politico. Anto eri nos tur ta hunga Keda mooi weer ku otro. Nos ke keda bon ku Dios, nos ke keda bon ku diabel. Siendo ku mester tin hende ku ta bisti karson ku faha. Anto bisa boso kiko ora un ku no ta bon, polis tal ko tal ko i riba dje. Meskos ku nan a hasi ku e tempu di Paul Croes, Benny Sivenger. Ministerio Públiko ta bisa tantu kastigo i tantu aña bo no mag ehersé e trabou. di un un parlamentario of minister of den gobierno. Otmar Oduber si mi no ta ekiboca tambe a haña e demanda e parti di e sentencia. Otro polis cu nos conoce tambe no por ta polis mas pasobra nan a comete un fayo, un infraccion den nan trabao of un delito of un crimen whatever nan a comete e ta parti di e sentencia. Remarcablemente den e dos casonan aki Ministerio Publico pa fout of pa maneho nobo of pa Depende ta ken nos ta aplica tal ley, depende si ta Speed, depende si ta Patrick, nos tin un, nos tin un otro maneho. Pero e ta algo cu ta den comunidad, nos ta mir'e y, y, y ami no ta neutral den e caso aki, pasobra mi ta hopi critico riba Ministerio Publico, specialmente ora nan laga nan mes worde usa pa politica, entre otro pa persegui mi colega kinan, y pa scucha un radio polis, dos aña di prison. Pa los 20 tiro mata un hende, trabou pa komunidat. Abo mes ku ta mirando i skuchando, bo ta haña esei ta normal? Bo ta haña ku e balans ei ta bon? Anto esei ta e pida ku mi ta kere awe, komunidat ta wak e Ministerio Públiko den su kara anto bis'é, hermano, bo ta deskonektá di e komunidat, bo ta deskonektá di loke e pueblo kier. Nos tin un sistema hulandes ku nos ta respetá 100%, pero p'esei bo tin e sistema merikano, por ehèmpel, ku e fiskal Ta wòrdu eligí, pueblo ta eligié pone nan, pasobra momento ku un fiskal no ta persiguí hende i e hues no ta tuna kondena manera e pueblo kier, ayo, ta bin otro. Anto esei nos sistema no tin, nos ta benoemd tot het leven, anto nos tin ku sigui ku loke ku enan ta pidi, pero tin bia bo mester keda serka di bo komunidat si, pa bo sa kon e, pasobra nan mes ta bisa den e kaso, Speed, ku e, ya sea ta e hues òf ta e fiskal, pero un di nan ta bisa, mi ta tene kuenta ku e. Lokual ku boso a hasi tabata un shòk pa e komunidat. Maginá bo! Pa shòk e ta, nan tin ku chapi kanti kaminda. Ki ora e shòk ta bira den un kastigo drechi? I e fiskal a habri su konferensia di prensa bisando tambe ku ningun hende ta pará riba lei. Pero e fiskal a lubidá di eksigí su trabou. E no ta pará riba lei, pero segun fiskal bo por tira hende, hasi fout, so fiskal ta bisa polis ta fout, pero nan por keda traha komo polis si. Boso no pidi pa kita nan. Awor mi, o Dowers mester disidí ku no ta kita nan, pasobra bon pidi, wèl. Nan tin komo e karta ta kla pa bai. Pero mi ta kere asta den esei nan mester wak e sentensia, pasobra awoki e dos polis aki ta sospechoso, nan no a haña un sentensia ainda ke men bo no por, nan no ta kondená. Ke men ainda no ta keda tin un chèns, manera pa bisa bo dispidi tin tres, tin tres senario, un di nan ta ku sali liber, ku e hues ta bisa no, a base di loke ku abogadonan a trese padilanti, loke nos a mira, ku no tin motibo pa den e kaso aki sera nan. Pero ban un rato aki nan un rato Patrick, pasobra e momento aki, esta move, ta bai para aki ban un rato Patrick, mi ta para aki ban un rato pasobra un momento importante, duna nos. Un seconde, un seconde, Ronella, un seconde, un seconde, pasobra nos ta bai ta live, nos ta live aki nan for di Bogotá na Anato. Un seconde, un seconde, un momento, un momento. Nos ta live aki nan, un momento importante, caminda cu na Anato e oficina, e booth principal di Aruba ta bai wordo inaugura. Representantenan di embahada di Hulanda aki na Bogotá ta presente, ceo di ata tambe ta presente, director di ata Latinoamerica ta presente y tambe Philippe Larrain cu ta representa Ministerio. Un momento special caminda cu awor aki boot ta habri y e trabounan ta ranca sali pa e proximo dianan nos dilanti. Momento pa felicita otro y e trabounan ta continua pa asina nos mantene e pilar economico di nos pais cu ta turismo y un trabou incansabel cu ta worde haci aki for di Colombia caminda Jordan Cruz den e caso aki ta un di e persona, un di e pilarnan importante di Latinoamerica pa promove nos turismo. Jordan ta un di nan, nos tin tambe Ronella cu ta di Aruba ta e brain principal tambe pa loke ta e promocion di nos pais, turismo etcetera hunto cu su team naturalmente y tambe bo tin tambe representante di Ministerio di Turismo Philippe Laren cu tambe ta aki na Bogota na Anato pa representa e Ministerio di Turismo. Aki nan bo mira tur e playernan cu a bin for di Aruba entre otro pa promove cada un entre otro nan hotel, nan producto etc. Tur ta presente na e momento special aki. Con bay? Esaki ta nos hendenan di Aruba cu ta presente pa asina promove nan producto y anos tambe ta akinan pa trece e informacionnan aki en bibo a traves di e señalnan di Enfoke live riba binticuatro ora su Facebook page y tambe riba YouTube. Ke men keda pendiente, nos ta bai haci algun entrevista tambe relaciona cu e e momento importante aki cu na booth number diesshete na Corferias aki na Bogota, un lugar cu presencia di riba 10,000 hende. Ku ta bishitá e lugá aki den un solo dia ta motibu pa nos tambe ta ei i asina mustra bo tambe kon e trabounan ta tuma lugar. Esaki ta momento di un foto speshal pa asina rekordá. Esaki ta un foto heavy. Embahador di Reino Hulandes ta presente. Anualmente nos no sa haña e presensia di embahador. Nos ta e representante di embahada si. Pero e aña aki e embahador mes ta presente pa asina mustra e peso, claro, cu tin pa cu e e evento aki, e rol di Reino Hulandes pa cu Aruba, no? Claro, nan sa cu Aruba ta esencial den turismo y pa Colombia, y den caso ki. Alles goed met jullie? Ja, goed. Ja, bij jullie? Het gaat wel. Mevrouw de Ja, mag. Perfect. Ik ga even vragen of zij tijd heeft en dan kom ik bij jullie terug. Bij jullie, voor jullie is het hoeveelste ANATO? Ja, ja. Ook al de vijfde, zesde, zevende, achtste ANATO? Nee, nee, nee. Nos ta pendiente pa nos haña e embahador di Reino Hulandes pa pa nos por pa nos por duna e entrevista, pa nos por papia kuné, nos entrevist'é pa e parti aki di. Su rol y e parti que ta presente awe di parti di Reino Hulandes. E ta estableci aki na Bogota, Colombia y ta sali na vanguardia di interes di henter Reino Hulandes. Hopi biaha nan ta bisa no ta ta embahador di Hulanda. No, no embahador di Hulanda, ta embahador di Reino Hulandes. Esaki significa embahador di Aruba, di Kòrsou y Sint Maarten tambe. Y nan ta haci kere mi hopi trabou pa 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 nos cu ta e e di otro islanan como parti di nos Reino Hulandes y nan sa cu pa loke ta Colombia, Aruba Kòrsou ta mas serka, mas serka ku Hulanda. Hulanda ta hasi hopi negoshi tambe ku Colombia, Colombia tambe pa ku Hulanda. Bo tin ku pensa por ehèmpel riba aspektonan di flor etsetera, benta di flor, Colombia ta un ròl. I den e kaso aki dus e embahador Hulanda tin un representashon diplomátiko importante aki na Colombia. Vários entidat i kompanianan hulandes Ta na Colombia, si negoshi ku Colombia, ta kòrda ku tin un negoshi por ehèmpel di bendemento di bais, Hulanda konosí pa bisikleta, ke men nan a bo sa duna Colombia un boost, un ayuda den esei i tambe den maneho di awa, manera bo sa Hulanda ta popular den esei, konosí, versá. profesional y tambe a brinda e e tipo di ayudo y sosten na e gobierno di Colombia. Ke men sta pendiente pa nos combersa cu e señora embahadora di Colombia. Tambe Jordan ku ta kinan aki huntu ku nos embahador. E nomber di e señora embahador un rato aki mi mes a lubida su nomber. Reina Buis. Pakol mi yama Reina? Na Colombia su nomber e ta nomber y tin un nificacion special no. E berde koningin, he? Reina. Reina Buis. E embahador for di aña 2023 e ta presen, e ta, e ta sintá aki na Colombia den representashon di Reino di Reino Hulandes. El a bin Aruba poko tempu tambe, no muchu tempu pasá e tabata aserka Prome Minister Mike Eman. A bin tur embahadornan, si mi ta ekiboká, pa un embasadorsconferencia na Aruba. Ke men, i nos ta ta seka dje huntu ku Minister Wendrick Cecilia ultimo bia nos a bishita e ofisina di e embahada di di Hulanda. E tempu ei nos a ta huntu ku señora Ronella Cruz, Joanne Arends di Aruba Airport Authority, tambe di Ministerio di Turismo. Tur tabata presente den e reunion ei ku e embahador di Reino i e semper ta bisa di ta habrí pa brinda su sosten unda ku mester pa Aruba pa asina hiba e E deseonan di Aruba tambe na adres di e gobierno di Colombia pa nan tene nos ta cuenta den diferente aspecto. Un di e retonan cu constantemente Aruba ta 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 pega riba dje y nos mester ayuda di gobierno Colombiano ta riba exportacion. Speed ta bay un par di biaha men mep a bin mep a bay partido. Por a bin, partido por a bai. Partido di Ursula Arends a bin, el a bai. Avp a bin, Futuro a bin, tur a primiti ku nan ta bai habri benta di karni for di Colombia te awe 25 di februari ainda no tin karni for di Colombia. Kòrsou si ta haye. E ta bon pa Kòrsou, no ta bon pa Aruba. Hola. Goedemiddag. Goedemiddag. Alles goed? Zeker, met u? Ook. We zeiden nee, uw naam heeft in Colombia dubbel Betekenis. Ja, je bent een koningin, hè? Dat is Reina Buis. Mevrouw Buis, wat kunt u ons vertellen vandaag? U bent hier weer voor Aruba. Zeker. Um, als ambassadeur ben ik vertegenwoordiger van het Koninkrijk der Nederlanden. En dat is zo mooi dat je dat hier, en dat is eigenlijk in ieder land waar wij zijn als ambassadeurs. Maar in Colombia voelt dat extra omdat het zo dichtbij is. En zo tastbaar dat wij één koninkrijk, vier landen zijn. En Aruba is daar natuurlijk een hele belangrijke bij. De reden waarom ik hier ben is omdat Aruba een heel belangrijke en steeds belangrijker wordende vakantiebestemming is voor steeds meer Colombianen. En het visitekaartje wat Aruba afgeeft hier is we willen graag toerisme, we willen duurzaam toerisme, we willen toeristen die geïnteresseerd zijn in onze cultuur, eh, die respect hebben voor onze natuur. En ik denk dat dat een heel, heel bijzonder visitekaartje is. En voor Colombianen, zo'n mooi eiland om de hoek van de deur hebben, uh, is natuurlijk een, een groot cadeau. En ik denk dat dat, dat symboliseert. En het feit dat hier al zoveel jaren op de Anato Aruba zo goed gepositioneerd is op een hele van. En um, het interessante voor Colombia is dat Oh betrekkingen. Maar de relaties tussen Colombia en Aruba, ook Curaçao, maar vooral Aruba, gaan veel langer terug. En de oorspronkelijke bevolking van Aruba en de oorspronkelijke bevolking van het noorden van Colombia is van dezelfde etnische afkomst, de Wayuu. En dat is zo mooi, dat zie je terug in, in gebruiken, in elkaar herkennen, in tradities. En ik denk dat dat nog een extra accent geeft aan die 200 jaar diplomatieke relatie. Want dat gaat veel langer terug. En er waren jaren dat het noorden van Colombia helemaal niet georiënteerd was op het centrum, want er waren geen verbindingswegen. Maar Aruba lag om de hoek. Dus de handel werd gedreven met Aruba en Curaçao. Er is een tijd geweest dat de koffie van Colombia via Aruba, Aruba werd geëxporteerd. En dan kwamen de kopers en die zeiden, en waar zijn jullie plantages? Nou, daar aan de overkant van het water. En het werd vermarkt als Arubaanse koffie. En dat is natuurlijk een heel mooie geschiedenis. We willen ook daarom dit jaar, dat we die 200 jaar relaties vieren, extra aandacht geven aan die veel langere relatie. En in uh, mei, in begin mei, zal er in Riohacha, de hoofdstad van La Guajira, een cultureel academisch festival zijn waar ook Aruba vertegenwoordigd zal zijn. En ik denk dat dat ook weer een heel mooi, mooi moment is. Dan zal ik daar zelf zijn. Maar ook de Colombiaanse ambassadeur die in Den Haag zit, komt daar speciaal voor over. Dan zijn we allebei op 2 mei in Riohacha om juist aandacht te geven aan die bijzondere relatie. En uh, ik denk dat heel weinig landen in de regio dat kunnen zeggen. Dat die relatie zo lang en zo bijzonder is en zo hecht. Bovendien eh, viert Aruba natuurlijk dit jaar 40 jaar staatsaparte. Geweldig. Ik was een paar weken daar, toch? Een paar weken geleden was je daar. Ik was in oktober was ik op Aruba, maar 18 maart zal ik ook op Aruba oh, zijn. Oh, met de koning? Met de koning, ja. En ik ben erg blij dat ik daarvoor uitgenodigd ben. ben. En ik hoop dan ook hè, daarbij te mogen zijn. Het belangrijke moment voor Aruba om dat te vieren. En het geeft mij ook weer extra inspiratie als koninkrijksambassadeur om daar getuige van te zijn. Dus op die manier, daarom dacht ik ook, ik wil heel graag hier zelf zijn. Andere jaren was mijn plaatsvervanger vaak hier. Ja. Dacht ik, nee, dit jaar wil ik hier zelf staan, want het is een bijzonder jaar. Ja. En uh, dat is de reden waarom ik hier ben vandaag. Doet Nederland zelfs heel veel, weer, nog, nog veel zaken met Colombia? Nederland? Uh, het leuke is, ons uh, Camera de Comercio, ons eigenlijk bilaterale Kamer van Koophandel, heeft ook veel Arubaanse leden, ook veel leden van Curaçao, veel leden In Colombia is de Nederlandse Kamer van Koophandel de op één na grootste. Na de Amerikanen, AmCham, is Holland House de grootste Kamer zijn bedrijven. We hebben handelsmissies waar ook de Arubaanse uh, bedrijven in meedoen. En dat is natuurlijk een enorme rijkdom. Want welk land kan dat nou zeggen dat we een stukje in Europa hebben en een stukje in de Cariben? Ja, met alle diversiteit. Alle diversiteit die dat met zich meebrengt. Ja. Denkt u dat de nieuwe situatie in Venezuela toch de interesse zal uh, dalen van de situatie in uh, Colombia? Gaan ze richting Venezuela? Ik denk dat dat nog niet aan de orde nog. is. Uh, kijk, het is nog een instabiele situatie in, in Venezuela. Uh, en dat moet zich gaan uitkristalliseren. Ik hoop voor de Venezolanen dat dat uh, op een goede manier mag gaan. Um, en uh, ja, Colombia houdt haar eigen zeg maar, positie ten opzichte van, ten opzichte van Venezuela. Want voor Colombia is ook Venezuela een belangrijk buurland, ja. uiteraard. Een hele lange grens wordt er gedeeld, maar ook cultureel en, en qua geschiedenis. Maar tegelijkertijd uh, denk ik niet dat dat effect gaat hebben in negatieve zin voor uh, Colombia-Aruba. Dus um, Zo zit ik, denk ik dat dat Dank u is. wel voor eh, de interview. En, We zien elkaar thuis in Aruba. Zeker. Volgende maand. Ja, op 18 maart. Ja. Een paar, Heel een paar graag. dagen meer. Ja. Drie weken. Ja, dat gaat heel snel. Bedankt. Succes. Ja, dank u wel. De señora Reina Buis ta embahador di Reino Hulandes. E ta hopi na altura, hermano. No, e ta hopi. Exacto, ko di 40 aña, sa sa parte de Kiko. E E 12 aña di, di, di relacion, Aruba di mas relacion Colombia cu Hulanda tin, no? Zij ta explicando nos, e nos relacion ta bay largo. Hopi largo. De- deze kant, deze kant. Want, eh, ja. Aruba is eh, nog eh, steeds eh, sterker hier met u. eh, eh, vertel eens een beetje. Absoluut, ja. Vorig jaar, ja, vorig jaar 2025, ook een heel druk jaar geweest in de relatie met Aruba. Veel bezoek uit Aruba in Colombia mogen ontvangen. Ook veel missies vanuit Colombia naar Aruba. Dus we merken dat de interesse vanuit Aruba in Colombia blijft groeien. De interesse vanuit Colombia en Aruba blijft groeien. En niet alleen toerisme. Uiteraard zijn we hier op Vitrina NATO waar het over toerisme gaat, maar ook in andere sectoren. We zien ook in alles wat voedingsmiddelen is, in alles wat food security is, maar ook in alles wat duurzaamheid is, in alles wat zien we steeds meer interesse beide kanten op. Dus ja, vorig jaar was eigenlijk een heel goed jaar. Onze community als Holland House met Arubaanse bedrijven wordt ook steeds groter. Ik denk dat we inmiddels zomaar, precies aantal heb ik even niet op het netvlies, maar ik denk dat we zomaar 25 leden uit Aruba hebben inmiddels als Holland House, waarvan er ruim 10 vorig jaar erbij zijn gekomen. Dus ook wat dat betreft zie je dat ook steeds meer Arubaanse bedrijven het Holland House weten te vinden. Wat soort zaken doet... er zijn meer interesse van Colombia naar Aruba en van, ook van Aruba naar Colombia. Ja, dus je merkt eigenlijk beide kanten op. Dus je merkt ook bijvoorbeeld IT-bedrijven uit Aruba die ook actief worden in Colombia. Deels omdat ze hier een kans zien voor hun producten, voor hun oplossingen. Maar soms ook omdat ze hier het juiste talent weten te vinden. Dus je ziet dat die relatie steeds diverser wordt. Het is talent, het is handel, het is investeringen. En het is uiteraard ook toerisme, waar we het deze dagen vooral over hebben. Bent u ook in Aruba in maart, voor 18 maart? Ik hoorde net dat de ambassadeur zou zijn. Ik hoorde ook net dat de ambassadeur op 18 maart is. Ik heb nog geen uitnodiging ontvangen. Maar... Het is onderweg, is de e-mail. Staat in uw e-mail. Maar uiteraard een heel bijzonder moment voor Aruba. En ook uiteraard daarmee een bijzonder moment voor ons. Een bijzonder moment ook in de relatie met Colombia. Dus ja, er gebeurt heel veel dit jaar. Natuurlijk 200 jaar relaties tussen het Koninkrijk en Colombia. Dus ook 200 jaar relaties Aruba, Colombia. En dat betekent ook dat we dit jaar een hele volle agenda hebben met heel veel activiteiten. 18 maart uiteraard een hele belangrijke. Ik hoop erbij te zijn, maar ook op andere momenten in het jaar hebben we gewoon heel veel momenten waar we ook toch bezig zijn met ook juist het historische, ook juist het culturele. Wat ja, zo duidelijk ook Aruba met Colombia verbindt, om dat ook te laten zien. Want 200 jaar is heel erg lang. Dus veel mensen weten niet meer wat er 100, 150 jaar geleden, hoe close die relatie ook tussen Aruba en Colombia is. Dus dat willen we dit jaar ook laten zien. We willen verhalen vertellen. We willen mensen voor de camera in het nieuws brengen die ook vertellen misschien wat mensen vandaag niet meer weten, maar juist ook terug in de tijd om te laten zien hoe close Aruba ook ja, in alle opzichten met Colombia verbonden is. Gaat het nu wel beter met het relatie commercieel? Ik hoor altijd van Arubaanse handelaren dat met de douane, met het export, soms of heel vaak kan het moeilijk zijn. Is er een manier hoe het beter of een meer efficiënte manier kan gebeuren? Ja, het is uiteraard altijd wel stapje bij stapje. Maar als ik inderdaad, ik denk dat heel veel van wat er vandaag beter is, komt omdat we de afgelopen jaren toch elk jaar weer wat voortgang hebben gemaakt. Dus ook steeds meer handelaren op Aruba weten toch veel beter hun weg te vinden naar Colombia. En dat is enerzijds de juiste partijen in Colombia weten te vinden. Ik ben op zoek naar dit product, dan helpen wij ze om de juiste partijen in Colombia te vinden die het product kan leveren. Maar we hebben bijvoorbeeld de laatste 2 jaar ook echt wel nadrukkelijk gewerkt aan de logistiek. Dus om naast maritieme verbindingen ook toch meer te kunnen doen via luchtvracht. Dus ook als je kijkt naar de verbindingen om producten vanuit Colombia in Aruba te krijgen. Nou, er is nog steeds wel het een en ander wat op mijn lijstje met huiswerk staat. Maar het lijstje is wel korter geworden. En het lijstje is ook wel. We hebben gelukkig ook wel heel veel goed nieuws gehad op dat vlak. Met toch meer airlines, ook specifieke cargo-vluchten tussen Aruba en Colombia. Meer maritieme verbindingen. Dus wat dat betreft is er ook zeker wel wat goeds te vertellen. Maar We hebben best nog wel thema's waar we gewoon heel hard aan werken. Dat is soms douaneprocessen, dat is soms toch nog steeds de, de VAT die op sommige export van toepassing is. Dus er zijn zeker nog best wel een hoop punten op onze lijst die het nog makkelijker en nog beter zouden maken tussen, om, om handel te drijven tussen Aruba en Colombia. Maar er is ook wel heel veel goeds gebeurd de afgelopen jaren. We waren hier meer dan één keer over het thema van vlees vanuit Colombia naar Aruba. Het is nog niet gelukt. Um, hebben jullie een rol misschien? Eh, naar Curaçao wel, maar naar Aruba niet. Ja, uiteraard ook een thema wat ons, ons bezighoudt. Uh, en ook ja, van groot interesse. We hopen uiteraard dat we heel snel dat er een mogelijkheid is om vlees vanuit Colombia naar Aruba te exporteren. En daar, daar lopen de gesprekken over. Daar lopen ook al wat langer de, de, nou, de, de, de verschillende. Aan, aan beide kanten is er prioriteit. Dus het is niet zo dat er in Colombia vindt men dat belangrijk en in Aruba vindt men dat ook belangrijk. Uiteraard is het een proces en ik heb het gevoel dat er wel degelijk voortgang is. En uiteraard ja, staan, staan wij klaar. We hebben deze week naast ANATO. Uh, ik was vanmorgen op kantoor op het Holland House. En we hebben deze week twee grote importeurs uit Aruba. En het eerste wat ze me ook vroegen was: hoe staat het met het vlees? Dus ik weet dat de importeurs op Aruba ook, ja, ook, ook klaar zijn en ook ja, met, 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 met heel veel belangstelling afwachten totdat de toestemming er is en totdat het kan. Want E representante di embahada di Hulanda, segun mi e ta e tweede man aki na embahada di Hulanda di Reino aki na Colombia. Nos a entrevist'é un par di biaha, ta hopi pendiente, ma tope hopi biaha na Aruba tambe. E ta, manera e tambe sa di e situacion carni, bendimento di carni, kere Andin Baker ta abogado e tempi di, ta consehero di Dangio di Ber, y e a binki bou, a spit come papia cune. Segun mi ta tin, no, ta na Cumbia House su topa, ta na e otro. No, no, den un conferencia ku ta tin Andres Carlos de Reyes su topa nan i a bisa nos ku e ta kasi kla. Gobierno bai te ku otro gobierno bin i ainda e no ta kla. I nos a sa si ta na e ta e ta na pega na minister Mervin Wyatt-Ras ku ta minister salud publico of e ta na un otro ministerio ku ta ku ta e parti di ku mester atende ku karni, ekonomia etcetera. Kandidato number trese ku habia aki Roman. Roman ora bo tuma e trabou bo tin ku tuma e ku lusten en lasten. 31, number 31. Ta nada, bo ta bon bini tur ora. Señor Philippe Laren. Bo rol ta importante tambe kada biaha. E ta di Ministerio di Turismo ta representa Gobierno di Aruba awe den reunion, embahador ta presente. Hopi pendiente di Aruba sa precies tur cos, celebracion e ta bay den Aruba diesocho di maart. Con bo mes experiencia awe, Philip? Bon, awe ta mescos cu ayer. Ayer nos a cuminsa aki nan na Bogota. Dianan fructifero, hopi reunion, hopi reunion y bo ta ripara cu e vraag, e pedido pa Aruba ta grandi, hopi, hopi grandi mes. Temanan ku nos ta wak ta bin ariba hopi ta e tema di Venezuela, obviamente, no? Hendenan ke sa kiko ta bai pasa. Un pregunta ku nos ta haña masha hopi mes ta tokante e espasio aereo. Nos no por duna muchu klaridat ainda riba esei, pero e ta algu ku ta biba si ke partnernan. Nos ta ripará esei. Riba esei nos ta ripará tambe ku ta apresiá Serka e partnernan, pero tambe serka e kumprador, no? Pasobra uiteindelijk esei nos ta gina, no? Nos ta gina. I un feedback ku nos ta hayando ta ku e beleid ku a hiba for di Aruba ta hopi positivo den sentido ku no tin un kaida den e demanda pa Aruba. Pasobra esei ta ta algu ku e miedu ku ta tin no na komienso di aña, e situashon ku a reina na Venezuela, si esei ta bai tin un impakto negativo, no ta e kaso. Nos ta nos ta mira un aña hopi hopi fructifero atrobe pa Aruba den loke ta turismo di Latinoamerica cu ta creciente no den e ultimo añanan aki y e diversificacion di esey ta ta algo nos ta nos ta angela y nos ta mirando e ta bira realidad. Tin oportunidadnan nobo durante boso reunionnan? Tin por ehempel aerolinea nobo of algo asina? Sí, pero mi ta bai laga esei pa e minister bai anuncia, no? E momento pa e pa e por duna e noticia ei, pero sí, mi por bisa sí. Ora ke minister un tei ta bo ta minister. No ta berdad, no ta berdad. No, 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 berdad. Sí, tin, tin algun, algun conexionnan nobo, aerolínea no, pero conexionnan nobo cu ta bay worde anuncia. Mi ta hopi entusiasta over di e conexionnan nobo ey. Ku Wingo nos a kombersá over di un inisiativa nobo ku nan ta bai lansa den merkado, ku ta un inisiativa ku ta dirigí riba nos merkado lokal. Dus no riba turista, sino riba nos hendenan lokal, unda nan ta bai ofresé e oportunidat pa hendenan por hasi uso di e fasilidatnan médiko ki nan na Colombia i kumpra esei den un pakete ku ta wòrdu ofresí na nos hendenan lokal na Aruba. Dus diferente logronan. E restonan mi ta bai mi ta bai wara nan un rato, nos ta wara nan den lachi, pero tin basta basta logro bunita pa nos bai anuncia. Tin mas reunion siguiendo? Si, si, nos tin henter e atardi awe nos tin back to back te cu si mi ta bisa bon cinco or seis or y despues di esey nos tin un evento awe nochi unda cu mi a comprende cu Aruba ta bai wòrdu premia. Y nan minister un teken tabata di tuma e premio dan? Nos nos a tuma e cu hopi orguyo pero na nomber di e minister. Dakota represent. Duro, tur dia. Danki Felipe, hopi bon. Danki na bosnan. Exito. Felipe Laren, e ta e Chief of Staff di Ministerio di Turismo, e ta den representacion di Minister Wendrick Cecilia cu no ta logra ta presente, pero na ultimo momento Felipe Laren a bin represente. E reina di turismo ta aki, Patrick. Si, awe nos a papia di reina, nos a tin un embahador yama señora Reina Buis. Y awor ki nos a tin un persona cu tin nomber di reina, pero e ta un reina di turismo. Con a bay? Bon bini. Bon bini saca nos y nos ta bon bini saca bo tur ora. Vooral den tempo di eventonan asina importante. Caminda miles di hende t'ey, bo tabata presente awe tambe na momento cu e presidente di Colombia a haci un apertura oficial tambe. Y despues apertura oficial kinan tambe di nos boot bunita cu tur aña ta cambia. Asina mes, bon bini atrobe. I pa nos e ta importante di tin boso akinan pasobra e ta permití nos transmití i krea mas komprenshon i di kiko Aruba ta hasi. No solamente ata, esaki ta un e trabou, e ta mustra ku e ta un trabou den ekipo. E mester ta nos ofisina, pero tambe sigur ku nos sosionan den sektor privá. A ku ta presente awe i nan ta bin ku i kada biaha mira pa interes ta bira mas grandi, mas representante, mas but di mas representante di hendenan na Aruba presente na e but di Aruba. Nos tin mas sosio presente, nos tin nuebe sosio nobo ku ta uni nan mes na e konferensia aki e aña aki. I e importante ta ku esaki ta un momento. Mañan tambe tin hopi reunionnan, manera ku nos a kòrta e sinta bo ta mira kon di biaha negoshi ta kuminsá. Pero ayera tambe nos a organisá tambe separá pa e delegashon di Aruba momentonan separá ku sosionan, dunando nan asina mas oportunidat pa hasi negoshi. i pa trata di kiko ta pasando i kiko lo ta e planesnan pa sigui bai. I e bunita ta einan tambe ku na aña binti 25 nos ta tin mas o menos un tiki mas ku 40 persona ku a bin i reuní ku delegashon di Aruba e aña aki el a surpasá 70. Pues bo ta keda ku bo sosionan di semper pero bo ta keda buska tambe sosionan. Latinoamérica ta hunga un papel integral den esei. Ya. Awor aki e merkado aki ta keda importante. Si, e ta. Uh! Awe mi awor a puntra ta kuantu aña ami ta. Jordan nos director actual, pero Aruba ta ta semper si presente kinan. E locacion kinan mes ta uno hopi hopi strategico. E ta tur aña nos ta tegenover di e pais cu ta sponsor, e pais cu ta invita. Pues esey ta e pais cu ta sponsor principal. Di e evento di aña aki y e ta un lugar principal, pues hopi prensa ta pasa keme Aruba semper a sa di mantene e espacio aki. Mucho shete. Corecto. Pero en todo caso Latino America ta keda importante, e ta sigur pa nos importante ta pa stabilisa e total di ingreso di bishitantenan pa Aruba. Mi ke mi ke subraya esey, pues tin hopi cos cu mi ta kere mester bay man den man cu esey tambe. Nos ta contento si, hopi agradecido cu nos ta mira cu tur aña nos ta surpasa si e cantidad di bishitante y esey ta pasa ora cu demanda ta keda fuerte. Pues esey ta e caso y nos ta hopi contento cu esey. Pero por lo general den e strategia di stabilisa eynan. Nos kier si mira un Latinoamerica y un Europa cu ta crece den representacion. Esey ta keda ta e hecho. Aña pasa Latinoamerica a crece di un share di 13% pa 15% y esey a bay equivalente cu un crecemento di 27% versus 2024 y e aña aki nos ke crece e region cu 8%. Esey ta e meta pa e aña aki pa e nos socionan pero pa sigur pa nos ekipo tambe di Latinoamerica. Anos, sorry, Aña anos. pasá na un dado momento Argentina surpasá Colombia. E aña aki habri meskos, e trend ta ku nos ta hañando mas hende for di Argentina ku for di Colombia? E trend ta sigui mesun kos i Argentina, Chile ku Brasil ta keda e merkadonan unda nos ke mira kresementu. Colombia ta un merkado ku nos ke stabilisá. Nos ke mira mas diversifikashon den Colombia. Ta p'esei bo ta mira ku fuera di e rutanan ku nos tin for di Bogotá, Medellín, Cali, nos a introdusí resientemente Bucaramanga i ku otronan ku ta na kaminda tambe mi por bisa i na su debido momento esakinan lo wòrdu anunsiá. Pero esei ta e strategia pa Colombia. Pero Aerolíneas Argentinas no ta sorpresa, of sorry, Argentina no ta sorpresa pasobra Aerolíneas Argentinas tambe a cuminsa cu su buelonan e aña aki, prome di januari, y na un manera hopi fuerte, no usual, nan a cuminsa, e ta bayendo hopi bon, nan a cuminsa cu cinco frecuencia pa siman for di tres ciudad, y esaki ta bayendo bon, ke men nan a keda extende, extende, y mi ta kere pa binti 27, mi ta kere. Si kos sigui asina aki nos ta konta riba dje tambe. I mi tin ku bisa tambe ku fuera di esei no mester lubidá ku entre entrante aprel nos tin tambe for di Latam Airlines nan ta bai for di sinku buelo semanal pa shete. Pues buelonan diario for di e hub di Lima i esaki lo permití nos pa sirbi Chile, sigur Argentina tambe, Brasil i tambe sin lubidá Peru tambe, pasobra ta Lima. Pues automáticamente bo ta sigui mira e lift einan tambe. Pues hopi avance, hopi bon reunionnan te awor aki i nos ta sigui, mi ta mira ku eigenlijk nos ta siguiendo bayendo den e direkshon ku por ta nos ta bai surpasá e meta di 8% e aña aki pa e region aki. Bo si tur dos ta laga nos na mitá kaminda aki. Sí, so nos, nos ta Felipe Larena kuminsá menshoná un ko, abla baba tira un ko ku posiblemente. Nos ta promé den notisia i e pueblo ke primisia. Yo men baka bisa tin ta e tanto merkado i tin un na kaminda na su debido tempo pero ya bo saka. Maduna maduna djis algun pa refreská memoria kosnan ku kisas tur hende sa mi ta spera pero Aerolíneas Argentinas, Latam Airlines pero no e otro mi no por menshoná pasobra nos tin ku respetá nos sosionan tambe den aviashon pero mi por bisa ku tin dos aerolínea ku ta uno ta papiando di ekspandé. Uno cu tin 14 vuelo caba pa siman y e otro aerolinea ta expande dentro di Colombia y permitiendo nos pa sigui diversifica. Pues esaki nan ta oportunidadnan cu nos a papia den e dianan aki. Pues bo ta mira con e ta cu hopi satisfaccion mi ta mira con nan ta bin hopi prepara y prepara pa amplia y papia cu nos esperando cu nos tambe ta mira e E oportunidadnan, pero e interes ta ta grandi y e motor ta sigui ta bayendo den full swing kinan. Despues dja aki bo ta subi avion y bo ta bai Europa. Corecto, corecto, si. Nan nos ta similar, similar ta duna atencion na e mercado di Europa, hopi socio eynan tambe y nos ta bai asisti na e conferencia di mas grandi di mundo pa mundo di biahe y turismo cu ta ITB y pa nos e ta nos momento Clave pa reuni cu socionan di Europa. Pues esey nos ta ripiti e ora na Europa y claro, semper nos ta combina esaki cu reunionnan cu KLM ta riba planificacion cu TUI y diferente otro socio clave pa e mercado Europeo. Si. Ma ora bo bin bek nos ta tene mas bon noticia of mas noticia? Ta spera mas bon noticia. Tur dos. Tur dos. Bo bisa bo caba cu ta yera nos a cuminsa cu reunionnan y ya caba tin tin bon noticianan basicamente. Pues nos a por los tur cos pero. Bo presencia ta un rol importante aki. Nos ta haci nos best pa sostene henter e delegacion. Segun mi ora e aerolina mira bo ta dificil bisa no. No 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 nos ta nos ta nos ta bin bon prepara na mesa. Nan sa cu bo trabou ta exitoso. Exitoso e ta bay bon e ta bay bon. No e ta e ta. Danki Dios, danki Dios nos tin un nos tin e forsa, e forsa di strategia, e forsa di ta un bon socio como Aruba, di crea confiansa, di mustra resultado y esey ta un esfuerso colectivo, pero claro. Mi no por ta para akinan sin rekonosé e trabou di nos ekipo. Esei ta hunga un papel importante ambos akinan na Europa, Norteamerica y na Aruba, mas cu claro. Pues, claro, nos t'ey pa facilita y pa y pa pusha y make things happen. Esey ta mi motto. Danki Ronella. Danki, danki. Éxito y bon viaje tambe. Danki, danki. Esey ta Ronella Cruz. E ta Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority hunto cu nos. Manera bo ta ripara bon noticia y loke ta interesante pa menciona, Aerolíneas Argentinas ta bula cinco be pa siman pa Aruba y e buelonan di Avianca no a baha. Y riba y abo ta maki mei, ora nos a bin bo ta scucha e acento argentino, ketu bay, ke men e e aerolínea argentina a ataca un otro mercado cu eventualmente Avianca lo ta tin, pero e argentinonan cu ta scoge Bogota pa bin Aruba a keda bin y bo ta keda haña un un stroom hopi grandi y eso cu ta trata den turismo na Aruba ta scucha e accent mesora cu ta hendenan di Argentina cu ta bin Aruba nan ta scoge Aruba pa por kombersá. Un rato, Jordan un rato aki, Jordan pasaba aki nan pasobra un rato su kai bisa ku Ronella ta e reina di ata na Aruba, abo ta e rei di ata Latinoamerica i bo ta hasiendo un bon papel, mi ta kere asina eksitoso tambe ku tur aña nos ta ei pa hasi koberturanan aki i nos ta mira e resultadonan tambe, Jordan, kon a bai? Speed, Patrick, bon bini un un aña mas. Danki pa ta ei presente, danki pa mustra Aruba kiko nos komo di ata Latinoamerica, ata en general y mas ku ata tur e partnersnan ku ta di kinan di Aruba ta hasi pa nos Aruba. Dus danki pa t'ei. Rey of reina, carnaval a pasa kaba, dus sin duda esei nos no ta, nos ta sirbidor di pueblo, nos t'ei pa pa traha pa Aruba, traha pa ata y traha pa nos isla. E resultado bo ta mira ei? E resultado t'ei, mi ta semper ta bisa humildemente e resultado t'ei pasobra e ta un trabou sin duda ku no ta di un anochi pa otro, ta diferente aña, tanto mi persona komo varios personanan prome ku mi komo varios otro personanan ku por ta no ta sali den e kamera a traha durante e aña ku awe nos por wak un poko e resultado di esaki. Poko di number ku sin duda mi no por keda sin menshoná number, Latinoamerica a. sobresalí den durante 2025 y ora mi menciona sobresalí mi no ta papiando di crecimiento necesariamente sino mi ta papiando di diversificacion. Ora nos papia di diversificacion nos ta bisando ta Colombia tres aña pasa tabata e cuarenta por ciento di nos mercado latinoamericano. Conscientemente nos a traha di con pa nos baha e dependencia di Colombia y aumenta e dependencia di un Argentina, un Brasil y un Chileno. Pakico nos kier aumenta e dependencia di nan? Ta pasobra e data ta indica cu nos, Visa, Mastercard y diferente encuesta cu nos ta haci, cu nan ta turistanan cu ta gastando na Aruba. Dus pa nos tin un balance saludabel den Latinoamerica, bo por wak cu e Argentinonan a crece na Aruba, bo por wak cu e Brasileronan a crece na Aruba y esey tambe ta Splika e rutanan nobo ku nos tin. I tin idea tin aerolíneanan nobo òf òf merkadonan nobo boso ta trahando riba dje? No tin un merkado spesifiko mi por kompartí na e momentonan aki ku ta den desaroyo pa pa habri nobo, pero konstantemente nos ta den kombersashon ku nan. Un di nos motibonan ku nos ta kinan tambe presente ta pa sinta ku e aerolíneanan. Aki binti minüt nos ta bai sinta ku e kabesnan di Copa Airlines ku ta aerolínea Legacy ku ta un aerolínea ku ta transportá personanan di kalidat pa Aruba, entonces nos ta bay kombersá ku nan, komprondé un poko tambe kiko ta nan vishon i pa nan komprondé kiko ta nos vishon pa nos por kombersá un poko mas. Sin duda, awendia mi ta bis'é un biaha mas humildemente, tres aña pasá bo por a yega Aruba for di Latinoamérika di dos forma, Panamá i Bogotá. Awe nos por bisa nos tin Bogotá, nos tin Medellín, nos tin Cali, nos tin Bucaramanga, nos tin Panamá, nos tin Lima, Perú, nos tin São Paulo, Brasil, nos tin Mendoza, Córdoba i Buenos Aires for di Argentina. Dus realmente e desaroyo ku nos a logra den e último añanan aki ta importante, un biaha mas humildemente, pero e ta un trabou sin duda ku ku ta rekerí hopi esfuerso. Danki Jordan, tur kos bon. A boso danki. I éxito ruman. Masha danki. Take care. Jordan Schipman Cruz e ta e direktor di Aruba Tourism Authority pa Latinoamerica, pero e ta establesé aki na Bogotá, Colombia. E ta na kabes di e un di e unidatnan e ta bisa ku a krese mas aña pasá, ke men bo por expect ku e aña aki bo ta bai keda mira e trend aki di kresementu pa Latinoamerica. Asina ta nos na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe Aruba. Keda pendiente mañan un biaha mas nos ta ta for di Bogota, djabièrna nos ta ta for di Aruba den studionan di Enfoke aya na nos oficina principal di 24 Headlines Group 24 ora y nos coleganan na Aruba ta riba caya y aki rato lo bay trece mas informacion importante tambe pa e comunidad di Aruba. Keda pendiente no move aki rato. Nos ta ser akinan, pero nan ta bai trese informashonnan en bibo for di Aruba ariba desaroyonan di interes pa abo ku mester keda bon informá. Amen, si Dios ke. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, pa norti bon tayer. Taira bon, taira di calidad, servicio bon, tren ta sali cla. Service bo auto na bon tayer, cambia bo zeta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo luznan den e dashboard. Bon tonti bon tayer, van Norte bon tayer. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe. E mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí! E ta bon sí! Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.